Nous sommes très contents de vous revoir encore une fois dans la maison de notre papa. Alors, je m'en vais passer une annonce très très importante. Lorsque vous venez et que les accueils vous donnent des places de grâce, acceptez. C'est très très important pour l'organisation de l'Église. Amen. Ce sont vos filles, ce sont vos petites sœurs. Mais le Seigneur les a mandatées, peut-être pour vous positionner à côté de la bonne personne ce dimanche-là. Amen. Acceptez. Même si c'est devant, acceptez. Amen. Seconde information, si tu n'as pas été avec nous durant toute la semaine et que tu es au poste ce matin, s'il te plaît, va t'asseoir. Si tu es au niveau de la communication, au niveau de la joie, tu es au niveau des accueils, au niveau de la chorale, et que durant toute la semaine, on ne t'a pas vu, nous vous demandons humblement de vous asseoir. Que le nom du Seigneur soit loué. Amen. Nous allons écouter les annonces. 14 jours pour porter des fruits qui demeurent be dodo ke mi tɔ di kaka so dzo ɖa gbe kea ele yi edzi miakpata miagava do go le fie esɔ dzo ɖa gbe so otrɔ me gaden kufa. Midi wa miwɔna gbedodoɖa be wɔnawo le miabe tsɔtsi be groupe WhatsApp gã me. Wole biɔ so ame kewoe ŋkpɔ le groupea me o abena ne woate gogo tsɔtsia be agbalẽŋlɔla ela intégrer mi na groupea. Ne awuwo le mia si kewoe wonyɔ nyuie ɖe vɔa mi ŋgba le do o alo mi ŋgba le zã o alo mi ŋdo ŋutɔ tsã kpɔ o wa tsɔtsia le biɔ so mia gbɔ bena miawɔ geste de solidarité na miabe campagne de recyclage ke mi le wa. Wetri ke mi la gbatrɔ va dze so ŋkeke woene sɔ yi bla evea dzia ele nyi nusuwo be kɔsiɖa wole biɔ so nusuwo kpata gbɔ bena ne sɔleme ve gɔn ya kpã fifi dzia woŋgba dzo nutɔ te lo. Miabe groupe musical et la joie ele organisé. Hadzidzi be wɔna gã ɖe ke dzi woda ŋkɔ ɖe be sil. Ela kpɔe me vava le wetri ya ke me mi le abe ŋkeke bla tɔ̃a dzi. Wole kpe tsɔtsia keke ye wole ɖe kuku na mi bena ne mi gbɔna le ŋkeke wa dzia mi ŋgba va mia ɖeka o. Miakpe mia xɔlɔ̃wo, miabe ƒometɔwo, miabe aƒelikawo loo. Mimira sia mimira mi tona vɛ wɔna mawu nyakaka so wotrɔ me gade wole kpe tsɔtsia keke. Ye kura sia kura pastor xɔna me tso ŋdekanyi gawo sɔ yi wotrɔ me gade. Mawu ne yra mi gbogbo ɖe. Alléluia. Kimbe mia ananwa madekuna miabe pasteur. Pasteur Jaurès, be nevanami information très importante de. Mawu ne yra mi. Alléluia. Nous allons parler de la fête des enfants qu'on avait annoncée il y a 2 semaines. La fête des enfants, c'est du 17 au 23 de ce mois. Je disais tantôt que la fête des enfants, de nos enfants, c'est du 17 au 23 de ce mois. Alors, pour rendre la fête belle, le département des enfants a choisi une tenue pour les enfants. Nous avons dit préalablement que ceux qui veulent aller à la convention avec nous vont donner 5 000 et ceux qui ne doivent pas, qui ne veulent pas aller à la convention vont donner 3 000. Alors les 5 000 et 3 000 aussi serviront pour la tenue des enfants. Amen. Alors nous allons vous présenter la tenue qui a été choisie pour les enfants pour que déjà nous commencions à donner les participations pour que les tailleurs et les couturiers puissent rapidement faire le travail. Mi bena miasɔ avɔ ke ɖeviwo la do asɔ fiɔ bene miate nɔ dzi gaze ɖeka miava ple ne te le woate tɔ na ɖeviwo kaba. Amen. Alors, cette année, c'est la couleur blanche décorée du motif du pain de l'église. Epea mea kɔla he ɖeviwo la do la sɔ EMP ba vɔ asɔ do eme na wo. Alors, quand tu vas payer, tu vas donner les 3 000 ou les 5 000, tu auras ça, c'est 1 mètre et demi. Ame kewo la tsu kotoku ame atɔ̃ alo kotoku tɔ̃a, wola xɔ avɔ wa ɖeka ke nye mɛta ɖeka ko fã. Et vous allez recevoir aussi un morceau du pain de l'église. Vous connaissez le prix du pain de l'église déjà. Ye mi la ka xɔ tsɔtsia ba vɔ tsã ba akpa ɖe. Alors, pour que chaque enfant soit dans la joie, chers parents, donnez les participations à cause des enfants, à cause de vos enfants. Bene ɖeviwo kpata woate kpɔ dzidzɔa dzilawo mi ɖe kuku na mi bena miatsu fe ne ɖeviwo kpata woate do awua. Alléluia. Amen. Quel est le modèle sur lequel les enfants vont coudre au cours de la semaine, vu que nous sommes en programme, nous viendrons avec des exemplaires de modèles pour filles et garçons que nous allons vous présenter également. Dès que ɖeviwo la tɔn wo ɖoa, kɔsiɖa me mi la sɔ va fiɔ mi. Merci beaucoup. Akpe kaka. Que le Seigneur vous bénisse. Mawu ne yra mi. Amen. Amen. Alléluia. Les gars, mi la ananu. Et m'karez be mi do to le sia de mi do enveloppe ovo. Et mi dra mi abe nana do. Mi a xlẽ nu le Exode 35 le verset 5. Ma xlẽ français mais ola xlẽ na mi le vegbe me. Prenez sur ce qui vous appartient une offrande pour l'Éternel. Tout homme dont le cœur est bien disposé apportera en offrande à l'Éternel de l'or, de l'argent et de l'airain. Tout homme dont le cœur est bien disposé. Ame sia ame ke dzra ebe dzi ɖo alo ke dzra eɖokui ɖoa. Mose evelia tabla tɔ̃ vɔ atɔ̃ kpukpui atɔ̃lia wofi ma ŋlɔ ɖo bena midzɔ nu siwo le mia si la na Yehowa. Ame sia ame si lɔ̃ tso dzime faa la nadzɔ na Yehowa sika kple klosalo kple akɔbli. Amen. Ame sia ame si lɔ̃ kple dzime faa. Ata ne wòm na nu kudo dzime faa, enya le clair. Peut-être be ɖeke ŋda gblɔ ɖoa, ŋda dzɔ dzi na ame ɖewo. Ba ne woma na nu ku dzime faa wa, Mawu makpɔ nudzedze le ŋuti o. Ata Yehowa Mawu le biɔ so mía gbɔ be míana nu kpakple dzime faa. Amen. Míakɔ míaƒe nunanawo va. Maɖe ku na ele joie. Ele akplɔ mi. Míado gbe ɖa. Míanɔ mía afɔ dzi, míado gbe ɖa. Yehowa Mawu ŋusẽwo katã tɔ mí eba le da akpe na wò. Be negba yra mí le kɔsiɖa katã mea eye mí ba sɔ nu va wò aƒome. Papa akpe na wò ɖe nu sia nu yi ke le wɔ le míaƒe agbe me. Papa yi edzi eye nàwɔe nu. Míegba le ɖe kuku na wò bena ame siwo katã womekpɔ egbe la, Yehowa yra wo bena kɔsiɖa yi ke la va la woate ŋu ana. Akpe na wò yi edzi nàwɔe nu kpli mí le Yesu Kristo be ŋkɔme. Amen. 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 Mi va ne mia kafui, mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia kafui, mi va ne mia kafui, mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia, mi va lo. Mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia kafui. Mi va lo. Mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia Mi kafui. va mia kafui. Mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia Mi kafui. va mia kafui. Mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui, mi va mia kafui. Mawu wɔ nu gãwo le mía gbe me. Mia kafui, Ewɔ me zu dziɖula gã. mia kafui, Ena me zu ablɔɖevi. mia kafui. Oh mi va mi va mi va mi va mi va mi va. Oh mi va lo. Mi va mia kafu Mawu, mi va ne mia kafui. O Mawu wɔ nu gãwo le nyagbe me. Ewɔ me zu ablɔɖevi. Ewɔ me zu dziɖula gã. Oh, mi va lo, mi va lo, mi kafui, mi kafui, mi va lo, mi kafui, mi kafu Mawu, mi kafui, oh mi va lo, mi va, mi va, mi va, mi va, mi va, oh mi va lo, mi va, mi va, mi va, mi kafui, mi kafui, oh mi va lo, mi kafui, mi kafui, mi va, mi kafui. Amen. Mía aɖe kuku na míabe hadziha gã choral EMP be nena mí hagbe vivi ɖeka. Mawu ne yra mí. Ɖo ɣeyiɣi tɔxɛ aɖe. Maka ɖe edzi na wò be wole teƒe nyuietɔ ke wòle ate tati le kuxewo ŋuti. Wòle ate tati nuko wòle dzia ŋuti. Na sɔ wò dzi. Sɔ ku ɖe Yehowa Mawu ŋu. Agblɔ subɔsubɔnyawo nɛ. Atsɔ ŋuti kɔkɔe nɛ. Maka ɖe edzi na wò be to subɔsubɔ mea doŋutiwo la va na wò. To subɔsubɔ me le ŋdia, wo kuxewo akpɔ doŋuti na wò. Ta ŋlɔ be wò kuxewo, wò susu, wò ŋkuwo nenɔ Yehowa Mawu ɖeka dzi. Enyi Mawu aɖe ke ŋku na gbeɖe o. Ele sɔ yi ɖaa. Nena wò tsi ku egbea, wò kutsitsia mavɔ o. Anɔ sɔ yi ɖaa. Amen. Nɔ nɔnɔme nyuietɔ me na subɔ Yehowa Mawu. Asɔ subɔsubɔ nɛ. Wò dzi ne ƒomƒo. Wò dzi ne ƒomƒo. Míesubɔ wò, míesubɔ wò, míesubɔ wò, míesubɔ wò, wòe nye Mawu makumaku. Míesubɔ wò, wòe nye Mawu makumaku. Míesubɔ wò. Wole wɔ nyuie ɖe be wòli dzi ha. Míesubɔ wò. Míesubɔ wò. Míesubɔ wò. Míesubɔ wò. Wòe nye Mawu makumaku. Míesubɔ wò. Oh, wòe nye Mawu makumaku. Oh, míesubɔ. Oh, míesubɔ wò. Míesubɔ wò. Oh, papa, míesubɔ wò. Oh, míesubɔ wò. Wòe nye, wòe nye. Mawu makumaku. Oh, wòe nye Mawu maku. Míesubɔ, míesubɔ. Oh, míesubɔ. Dodo ɖe dzi. Kafu, kafu. Woanɔ Yesu Kristo. Subɔ, subɔ, dodo ɖe dzi. Kafu, kafu. Woanɔ Yesu Kristo. Subɔ, subɔ. Subɔ, subɔ, dodo ɖe dzi. Kafu, kafu. Wana. Wana Yesu Yesu Kristo. Suba, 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 suba. Subɔ, subɔ. Suba, suba. Dodo ɖe Odo dzi. de dzi. Kafu, Kafu, kafu. kafu. Wana. Wana Wana. Yesu Kristo. Kristo. Oh, suba, suba. Eh, eh. Subɔ, Suba, subɔ. suba. Dodo ɖe Dodo dzi. de dzi. Kafu, Kafu, kafu. kafu. Wana. Wana Wana. Yesu Wana. Kristo. Oh, suba, suba, eh. Subɔ, Suba, subɔ. suba. Dodo Dodo ɖe de dzi. dzi. Kafu, kafu. Oh, wala Yesu Kristo. Yesu bawo. Yesu Kristo. Tsonye time makafuo lenyagbe kata mayo wonko me dowo dechi. Yesu bawo Yesu Kristo Sonye time makafu lenyagbe kata mayo wonko me dowo deji. Suba, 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 eh, eh. Subɔ, Suba, subɔ. eh, Dodo dodo ɖe deji. dzi. Kafu, kafu. Wana. Wana Yesu Kristo. Kristo. Oh, suba, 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 eh. Subɔ, subɔ. Suba, suba. Dodo ɖe dzi. Oh, Kafu, kafu. Wana Yesu Kristo. Suba, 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 suba. Subɔ, subɔ. Oh, Dodo ɖe dzi. dodo deji. Kafu, kafu. Wana. Wana Yesu Kristo. Suba, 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 eh. Subɔ, subɔ. Dodo deji. Dodo ɖe dzi. Kafu, kafu. Kafu, kafu. Wana, Wana wana. Yesu No nyaha, la se Kristo. kɔ gbejaja. Suba, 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 suba. Subɔ, subɔ. Dodo ɖe dzi. Kɔ gbeji. Kafu, kafu. Wana. Wana Yesu Kristo. Oh, suba, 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 suba. Subɔ, subɔ. Dodo deji. Dodo ɖe dzi. Kafu. Kafu, kafu. Wana. Wana Ate ma Yesu kɔ gbeji wu leke. Kristo. Oh, suba, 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 suba. Subɔ, subɔ. Ah. Dodo ɖe Dodo dzi. deji. kafu. Ekpo ne itsi wuleke. Yesu Kristo. Kristo. Oh, suba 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 suba. Suba, suba, Suba suba. dodo deji, Dodo deji. kafu, kafu, Wana. wana Yesu. Ah, si mamlea. Oh, suba suba eh. Suba, Suba suba, suba. dodo deji, Dodo deji. kafu, kafu, Kafu kafu. Wana. wana Yesu. Asikpe, asikpe na Yesu, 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 asikpe, Kafu, asikpe na Yesu. wana Yesu. Oh, asikpe onesi unene, asikpe onesi unene. Oh, Yehowa odekaeze, edekaeze, edekaeze. Oh, Yesu. Wana Honti Yesu. kakwe, honti kakwe. Oh, non poasikpe, non poasikpe, non poasikpe ne. Suba, suba, Oh, Yesu. dodo deji, Honti kafu, kakwe nzia. kafu. Isopu okasana o. Odekaeze, odekaeze na bubu, odekaeze na nti kakwe. Oh, suba, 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 eh, eh. Suba, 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 suba. Dodo deji, dodo deji. Kafu, Kafu, kafu. kafu. Oh, wana, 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 wana. Oh, suba, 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 suba. Eh, Suba, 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 suba. dodo Dodo deji, deji. kafu, Kafu. kafu. Watono kwasimia. Oh, wana Yesu, wana Yesu. Oh, suba, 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 eh, eh. Suba, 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 suba. dodo Dodo deji, deji. kafu, Kafu, kafu. kafu. Wana. Wana Yesu Kristo. Suba, suba. Dodo deji. Kafu, kafu. Wana Yesu Christ. Wale ke gbo le fifi na betora ti ha ne la. Oh, suba, suba. Ah. Kafu, kafu. Christ. Aye, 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 aye. Aye, aye. Aye, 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 aye. Aye. Atematite akwasi na Yesu. Ato Yesu be kɔrɛti. Aye, aye, aye. Aye, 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 aye. Hey, hey. Aye, aye, aye. Aye, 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 aye. sera sauvé. Ame sia ame ke ayɔ Yesu be ŋkɔ akpɔ ɖeɖe. Dapa yɔ Yesu. Oh, oh, Yesu, Yesu, Yesu. Amenuvela, dzɔdzɔetɔ, katsula. Hey, Yesu, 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 Yesu. Xɔnametɔ, Emmanuel, amenuvela, dziɖula, dɔyɔla, dapayɔ Yesu Kristo, Yesue, Yesue. Ame sia ame ke na yɔ Yesu akpɔ ɖeɖe le ŋdeke ya. Ame sia ame ke na yɔ Yesu axɔ katutu le ŋdeke ya. Ela ɖewo le wo xaxawo katã me. Aye, Yesue, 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 Yesue. Tó gbẹdẹ dzi na yɔ Yesu Kristo. David vi la, kpɔ nye nublanui. David vi la, kpɔ nye nublanui. Yesue, Yesue. Amemela signore. Amemela signore. Ewo kwenye xɔnametɔ. Yesue, Yesue. Ne ƒometɔwo kple daɖi hã. Ewo ko mayɔ. Ewo ko mayɔ. Ewo ko mayɔ. Mayɔ, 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 mayɔ. Oh Yesu, Yesu, Yesu. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Oh, yeah, yeah. Yesu, Yesu. Mehiawo esia yi lo. Agbenala, wagbemenye. Oh, Yesu, Yesu, Yesu. Atema do dzidzɔ wli na Yesu. Do dzidzɔ wli na Yesu. Do dzidzɔ wli na Yesu. Hey. Amenuvela dzɔdzɔetɔ nublanuikpɔla. Yesue, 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 Yesue. Ne xexea me ƒe agbawo te ɖe mía dzi lo. Ewo ko míayɔ, ewo ko míayɔ. L'abe ɖela ye nenye, xɔnametɔ nenye. Oh Yesue, oh wo ko míayɔ esia ye. Yesu ye, Yesu ye. Aïe, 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 aïe. Merci Seigneur Jésus. Merci pour tout ce que tu fais. Au nom de Jésus. Jésus, Jésus, Jésus. Jésus, Jésus. Mon sauveur, mon Seigneur, mon Rédempteur, celui qui devait venir et qui vint, le lion de la tribu de Juda. Aïe, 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 aïe. Jésus, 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 Jésus. Ah. Oh, Jésus, Jésus Christ. Aïe, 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 aïe. Oh, yeah, yeah, yeah. Jésus, Jésus, Jésus. Alors, tu vas sortir des chaises, tu vas aller jusqu'à vers cette personne, tu vas dire, tu porteras des fruits qui demeurent au nom de Jésus. Adogo le wa zikpuia me ayi ayi ame ame adre kɔ agblɔ nɛ be atseku eye woanɔ anyi ɖa. Des fruits, des fruits Tu porteras plusieurs fruits. En centaines, en milliers, en milliards. Tu porteras des fruits qui demeurent. Des fruits qui vont traverser le temps. Des fruits qui vont traverser l'espace. Au nom de Jésus. Des fruits. Des fruits. Dis au voisin, tu porteras des fruits qui demeurent. Aïe, aïe, aïe. Aïe, aïe, aïe. Tu porteras des fruits qui demeurent. Trouve un voisin, trouve un voisin. Trouve un voisin. Trouve un voisin. Tu vas lui dire, hein, tu porteras des fruits qui demeurent au nom de Jésus. Amen. Amen. Trouve un voisin. Non, je n'ai pas encore dit de le faire. Je te dis de trouver un voisin. Amen. Amen. Maintenant, regarde le voisin face à face. Alléluia. Amen. Maintenant, tu vas lui poser la question. Hein. Quand le Seigneur va le faire, quelle démarche tu auras? Dosez, dosez, dosez. Tu vas lui poser la question. Le jour où le Seigneur le fera, quelle démarche tu auras? Alors, maintenant tu vas lui dire un avant-goût pour le Seigneur. Allez, marche, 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 marche avec assurance. Marche avec assurance. Hey, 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 hey. Tu porteras des fruits, des fruits, oh qui demeurent. Tu porteras des fruits, des fruits, des fruits qui demeurent. Je pense qu'on a trouvé la marche pour porter les fruits. Bénédicte et Victoire avec Oni. Positionnez-vous de ce côté-ci. On a trouvé la marche. On a trouvé la marche. On a trouvé la marche. Attendez, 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 attendez. Acclamez le Seigneur. Positionnez-vous, positionnez-vous. Bien-aimé, prophétiquement, je te le dis, dans cette semaine, tu auras cette démarche. Alléluia. En fait, je suis en train de voir, il faut d'abord se pencher. Et puis tu montes les deux bras. Est-ce qu'on peut aller? Nawa? Hey! On y va! Hey! Alléluia! Tu porteras des fruits, des fruits, des fruits, Hey! Amen! Acclamons Jésus! Acclamons Jésus! Hey! Les gars, vous savez louer le Seigneur. Amen. Amen. Mais mine de rien, tu auras cette démarche dans cette semaine. Alléluia. Amen. C'est que toi-même, tu seras dans ta chambre, tu vas te pencher un peu. Et il y aura le miroir devant toi. Tu diras, le Seigneur l'a fait. Waouh. Alors, tout ce que l'ennemi t'a dévoré, sia nu yi ke fitɔa futɔa ɖu na wò. Tout ce que le Gaza m'a pris, Nu yi ke eŋɔwo ɖu. tout ce que les sauterelles ont pris, Nu yi ke ʋetsuviwo ɖu. tout ce que le gélec a pris, Nu yi ke ʋetrawo ɖu. tout ce que le Hazil a pris, Nu yi ke abɔwo ɖua. le Seigneur te le rétrocède au nom de Jésus. Aƒetɔ agbugbɔ tsɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Aïe, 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 aïe. Le Seigneur te le rétrocède au nom puissant Aƒetɔ de Jésus. atsɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Il y a une forte gloire ici. Ŋutikɔkɔe Il sesẽ y a aɖe une le teƒe ya. présence du Seigneur ici. Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ aɖe le Comme je teƒe vous ya. l'avais dit dans la semaine, Abe ale yi ke megblɔ na mi si le le kɔsia Seigneur mea. veut commencer une nouvelle chose avec toi, Ne aƒetɔ dzi be yeawɔ nu yeye il kple wòa, t'annonce sa présence. etɔ ava ɖe eɖokui fia wò. Il va dire à Gédéon, Egblɔ na Gideon be l'Éternel est avec toi. Yehowa li kpli Il wò. va dire à Marie, Egblɔ na Maria l'Éternel be est avec toi. Yehowa li kpli wò. Il va dire à Moïse, Egblɔ na Mose l'Éternel be est avec toi. Yehowa li kpli Oh, wò. appelle ton nom et dis, l'Éternel est avec Yɔ moi. wò ŋkɔ ye nàgblɔ be Yehowa li kplim. L'Éternel est avec moi. Yehowa li kplim. Jésus est avec moi. Yesu li kplim. Une nouvelle histoire commence. Nyati yeye alo Une nu yeye nouvelle dze page gɔme. commence. Akpa yeye ʋu na. Une nouvelle vie commence. Agbe yeye dze Au gɔme na. nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ Oh me. Seigneur, je crois en toi. Oh, aƒetɔ meka Tout ɖe dzi puissant, wò. je crois en toi. Yesu meka ɖe À dzi wò. partir de cet instant Tso ga ya me où dzia, je lève ma voix mekɔ nye gbewo yi et dzi. je prie dans cette atmosphère Eye chargée medo de gbe ɖa gloire. le ɣeyiɣi ya me le kple Oh ŋutikɔkɔe. Père, une nouvelle histoire commence. Oh, aƒetɔ ŋutinya yeye dze Une gɔme nouvelle nam. version de moi apparaît. Nye ame ame bubu nye Une nye dze nouvelle va. version de moi apparaît. Nye ŋutɔ ƒe bu va. Une nouvelle version de moi apparaît. Enye be ame bu va. De nouvelles choses commencent. Enu yeyewo dze gɔme nam. Voici, je ferai de nouvelles choses Eya ma mawɔ nu qui yeyewo sont na sur mi. le point d'arriver. Yewo ke gbana xoxo. Je mettrai le chemin dans le désert. Mate na mɔ aɖo Oh, gbegbe. l'eau, l'eau jaillira dans la solitude. Tɔsisi aɖo Au nom gbedadaƒo. puissant de Jésus. Le Yesu ƒe Le ŋkɔ me. Seigneur fera de nouvelles choses. Aƒetɔ awɔ nu Le yeyewo Seigneur na wò. fera de nouvelles Aƒetɔ choses. awɔ nu yeyewo Le na mi. Seigneur fera de nouvelles choses. Aƒetɔ awɔ nu Oh, que yeyewo. quelqu'un dise, je reçois de nouvelles choses. Ame ɖe gblɔ be mexɔ nu Je reçois de yeyewo. nouvelles choses. Mexɔ nu yeyewo. Dans le nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Ce n'est pas pour rien, on t'a demandé d'envoyer tes anciennes choses dans la semaine. Menye nane alo enu kpoe wònye bena wobia tso gbɔ be nàtsɔ wò nu xoxowo va le kɔsiɖa Si depuis là, tout ce qui est ancien chez toi, tu ne l'as pas encore amené, cette semaine, je t'encourage à l'amener parce que le Seigneur fera de nouvelles choses. Nenye be nu xoxowo gakpɔtɔ le xɔme na woa, le kɔsiɖa yi ke me míedza dzea, mexlɔ̃ nu wò bena atsɔ wo va elabena aƒetɔ dza wɔ nu Dis à un yeyewo. voisin, tu porteras de nouveaux habits. Gblɔ na nɔvia ɖe be ado awu yeyewo, Tu conduiras un nouvel engin. aku ʋu yeye. Dis au nom de Jésus, je sors du poussé démarré. Gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔ me, ame do le emɔ ƒe nya me. Hey. Nkumɔ ɖe kpɔ le agbenye mea ɖe. O la to le axome ya lo. Va gbɔgbɔa nɔna assuré o. Vespa ɖe be nyi. Vespa wodona zo ne ɖe ge. Ne womui be yeado zo nɛ ye be gbea, wo ge dze poussé démarrer va si me. Ewo yi ke engin le do ƒo na ele mɔɖoɖo dzi gbawo tso gbe menye tɔwo be dzidzɔe o menye wò mawu be dzidzɔe o le Yesu be ŋkɔme la o emɔ yeyewo ne va tu mi Amen. eʋu yeyewo ne va tu mi Amen. le Yesu Kristo be ŋkɔme. Amen. Le kɔsiɖa me ne nu ɖe nyi nu xoxo le gbɔwò asɔe va la. Alors si tu as quelque chose chez toi Ne nane le gbɔwò qui est ancien, ye wònye nu xoxoa, apporte-le dans la maison du Seigneur. tsɔe va Mawu ƒe aƒe me. Le Seigneur fera de nouvelles choses. Aƒetɔ awɔ nu yeyewo Au nom puissant de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Je prie pour de nouveaux voyages au nom de Jésus. Medo gbe ɖa na mɔdziyi yeyewo. Recevez l'onction au nom de Jésus. Mixɔ ami sisia le Yesu Je ƒe prie ŋkɔ pour me. un ministère florissant au nom de Jésus. Medo gbe ɖa na dɔ aɖe ƒe dziyiyi. Recevez au nom de Jésus. Mixɔe le Yesu ƒe ŋkɔ Je me. prie que l'Éternel t'accorde des capacités pour pouvoir évangéliser et gagner les âmes au nom de Medo gbe Jésus. ɖa bena Mawu netsɔ nutete na wò yi ke Reçois ate ces ŋu agblɔ capacités Mawu au nom de nya. Jésus. Xɔ nutete ya le Yesu Recevez au nom de Jésus. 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 Que tes entrailles reçoivent du fruit au nom de Jésus. Marie, l'Éternel est avec toi. Bien-aimé dans le Seigneur est avec nous ce matin. Quelque chose de nouveau commence. Une vie nouvelle commence. Dans le nom puissant de Jésus. Oh, tu peux déclarer cela avec assurance. Je marche en nouveauté de vie. Je marche en nouveauté de vie. Je marche en nouveauté de vie. Au nom puissant de Jésus. De nouvelles choses commencent. Au nom de Jésus. J'avance dans de nouvelles choses. Je sors de tout ce qui est ancien. Au nom puissant de Jésus. Au même moment, ma pensée est renouvelée. Ma pensée est renouvelée. Je ne suis plus dans les anciennes visions. Je ne suis plus dans les anciennes manières de voir les choses. Ma pensée est renouvelée. Au nom puissant de Jésus. Merci Jésus. Merci Tout-Puissant. Ah, quelqu'un prie au nom de Jésus. Quelqu'un prie pour recevoir une nouvelle vision. Au nom puissant de Jésus. Dis Seigneur Jésus. Dis Seigneur Jésus. Dis Seigneur Jésus. Oh, je ne t'écoute pas. Dis Seigneur Jésus. Je reçois une nouvelle vision. Je reçois une nouvelle manière de voir les choses. À partir de cet instant. Oh Seigneur, mes pensées sont renouvelées. Mon cœur est restauré. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Oh Seigneur, j'avance avec une nouvelle version de moi. Avec une nouvelle version de moi. Dans le nom puissant de Jésus. Gédéon ne savait pas qu'il avait une nouvelle version pour lui. Une version qui pourra terrasser Astarté. Une version qui pourra terrasser Baal. Oh, reçois cette nouvelle version de toi. Et vas-y avec cette force que l'Éternel te donne. Vas-y avec cette force que l'Éternel te donne. Dis, je vais avec la force que l'Éternel me donne ce matin. J'avance avec la force que l'Éternel me donne ce matin. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. À l'intérieur de toi, les kystes et les fibromes cèdent place aux fruits qui demeurent au nom de Jésus. Les ulcères cèdent place au nom de Jésus. Et donnent leur place aux fruits qui demeurera au nom de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. N'aie pas peur, le bébé arrivera. C'est une promesse pour toi. C'est une promesse pour toi. Dans le nom puissant de Jésus. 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 N'aie pas peur. N'aie pas peur. Oh, tes entrailles porteront un fruit. Tes entrailles porteront un fruit. Tes entrailles porteront un fruit. Dans le nom puissant de Jésus. Tes entrailles porteront une nouvelle vision. Dans le nom puissant de Jésus. Oh Seigneur, merci. Merci pour tout ce que tu fais. Dans le nom de Jésus. Nous allons nous humilier devant le Seigneur. Míabɔbɔ mía ɖokuiwo ɖe Aƒetɔa ƒe ŋkume. Si tu es venu dans cette église, Ne eva haya hame ya me, tu es venu sur cette terre, eva anyigba ya dzi, Dieu t'a donné un mari, mets-toi sur tes genoux, tu peux même te coucher par terre. Mawu tsɔ srɔ̃ na wò ke yi wò klo dzi. Ate ma mlɔ anyi ŋutɔ gɔ̃ hã. Tu es venu sur cette terre, Eva anyigba ya dzi, tu as acheté un nouvel engin, eƒle eʋu yeye alo mɔ yeye. tu peux te coucher devant le Seigneur. Ate ma mlɔ anyi le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Tu es venu sur cette terre, Eva anyigba ya dzi, le Seigneur t'a guéri. Aƒetɔ yɔ dɔ na wò. Tu peux t'humilier devant le Seigneur. Ate ma bɔbɔ ɖokuiwò le eƒe ŋkume. Tu es venu sur cette terre, Eva anyigba ya dzi, le Seigneur t'a donné un enfant. Aƒetɔ na wò vi. Humilie-toi devant le Seigneur. Bɔbɔ ɖokuiwò le eƒe ŋkume. Tu es venu à la maison de l'évangile Eva maison de l'évangile. et c'est ici que le Seigneur t'a orienté. Eye teƒe ya ye Mawu ta mɔ na wò le. Humilie-toi devant le Seigneur Bɔbɔ ɖokuiwò le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. et donne-lui toute la gloire. Eye nàtsɔ ŋutikɔkɔewo katã nɛ. Tu es venu à la maison de l'évangile. Eva maison de l'évangile. Le Seigneur t'a donné un nouvel emploi. Aƒetɔ tsɔ dɔ yeye na wò. Humilie-toi devant le Seigneur. Bɔbɔ ɖokuiwò le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Tu es venu à la maison de l'évangile Eva maison de l'évangile. et le Seigneur t'a donné un nouveau projet. Eye Aƒetɔ tsɔ edɔ yeye aɖe na wò. Humilie-toi devant le Seigneur. Bɔbɔ ɖokuiwò le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Rappelle-toi de ce qu'il a fait. Ɖo ŋku nu yi wòwɔ na wòa dzi. Compte ses bienfaits l'un après l'autre. Xlẽ wò yayrawo. Ce qu'il t'a fait, Enu yi wòwɔ na wò. il le fera encore. Agawɔe wu. Il fera plus grandiose que ça. Agawɔ gã wu eyawo. Sois reconnaissant. Kpɔ ŋudzedze tso eyawo ŋuti. Sois reconnaissant. Kpɔ ŋudzedze tso wo ŋuti. Tu es venu ici, le Seigneur t'a guéri. Eva teƒe ya Aƒetɔ yɔ dɔ wò. Sois reconnaissant. Kpɔ ŋudzedze tso eŋuti. Tu étais dans une situation de dette, Eke nɔ efe ƒe nɔnɔme ɖe me. mais le Seigneur t'a relevé. Vɔ Aƒetɔ edzi wò kpɔ. Sois reconnaissant. Kpɔ ŋudzedze tso eŋuti. Sois reconnaissant. Da akpe ɖe ta Dans le nom puissant de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Sois reconnaissant. Da akpe ɖe ta. Pense à tout ce que le Seigneur a fait. Susu nu yiwo katã Yehowa wɔ na wò. Pense à tout ce que le Seigneur t'a fait. Kpɔ nu yiwo katã Yehowa wɔ na wò. Que toute la gloire lui soit rendue. Natsɔ ŋutikɔkɔewo katã nɛ. Compte tes bienfaits, Xlẽ wò yayrawo. la vie de tes enfants, la vie de ton mari, la vie de ta femme. Eviwo ƒe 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 agbe, esrɔ̃ ŋutsu ƒe agbe, esrɔ̃ nyɔnu ƒe agbe. Qu'est-ce que tu as reçu qui ne t'a pas été donné? Nu kae nèxɔ yi ke wometsɔ na wò? Qu'est-ce que tu as reçu qui ne t'a pas été donné? Nu kae nèxɔ yi ke wometsɔ na wò? Qu'est-ce que tu as porté qui ne t'a pas été donné? Nu kae nèkɔ ye wometsɔ na wò? Qu'est-ce que tu as dans ta poche qui ne t'a pas été donné? Nu kae le gome na wò yi ke wometsɔ na wò? Qu'est-ce que tu traînes maintenant qui n'a pas été donné? Nu kae le asiwò yi ke me wometsɔ na wò? Tout ce que tu as, Nu sia nu yi ke le asiwòa, c'est le Seigneur qui te l'a donné. Aƒetɔ la ye tsɔe na wò. Tout ce que tu as, Nu sia nu yi ke le asiwò, c'est Dieu qui te l'a donné. Mawu ye tsɔe na wò. Rappelle-toi de tout ce qu'il a fait. Ɖo ŋku nu siwo katã wòwɔa dzi. Rappelle-toi quand tu l'as appelé dans la salle d'accouchement, Ɖo ŋku esime nèyɔe le vidzi il est intervenu. E eɖe zɔ. Oh, rappelle-toi de ce jour Ɖo ŋku gbe ma gbe. et donne-lui toute la gloire. Eye nàtsɔ ŋutikɔkɔewo katã nɛ. Rappelle-toi du jour de la dot. Ɖo ŋku eyime ke wole tawò biam dzi. Rappelle-toi du jour du mariage. Ɖo ŋku srɔ̃ɖeɖe ƒe ŋkekea dzi. Rappelle-toi. Ɖo ŋku, Rappelle-toi. ɖo ŋku. Les brobara la labo shakata la bababa. Église, Amen. Église, Amen. humilie-toi devant le Seigneur. Bɔbɔ ɖokuiwò le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Humilie-toi complètement devant le Bɔbɔ Seigneur. ɖokuiwò le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Humilie-toi complètement devant le Ɖiɖi Seigneur. ɖokuiwò kekem le Aƒetɔ la ƒe ŋkume. Parce que qui s'abaisse sera élevé. Elabena ame yi ke bɔbɔ eɖokuia, woadoe Celui ɖe qui dzi. s'abaisse sera élevé. Ame yi ke bɔbɔ eɖokuia, woadoe ɖe dzi. Au nom puissant de Le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔsesea me. il fait grâce aux humbles. Ewɔna amenuveve na ame Il yiwo fait bɔbɔna grâce à ɖokui. ceux qui reconnaissent ce qu'il a fait. Ewɔna amenuveve na ame yiwo ɖona Oh, que tu trouves grâce aux yeux du Seigneur. Que tu trouves grâce aux yeux du Seigneur. Que tu trouves grâce aux yeux du Seigneur. Alors que tu es reconnaissant, alors que tu affiches ta gratitude, oh, alors que tu poses des actions de grâce, oh, que le Seigneur se révèle à toi pour t'amener dans une autre dimension. Pour t'amener dans une autre dimension. Pour t'amener à gravir encore les échelons. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Père, tu n'as pas changé. Tu demeures le même hier et aujourd'hui. Tu demeures notre Dieu. Tu demeures notre consolateur. Tu demeures notre rédempteur. La personne qui nous soutient. Celui qui nous soutient lorsque nous dormons. Lorsque nous ne sommes pas conscients, toi tu es conscient. Lorsque nous n'avons pas la conscience, toi tu l'as. Lorsque nous, nous nous dormons, Seigneur, toi tu es toujours éveillé. Car le Dieu d'Israël ne somnole ni ne dort. Nous venons nous humilier devant toi. Nous venons nous humilier devant toi. Tel le peuple de Dieu pouvait s'humilier. Tel le peuple d'Israël pouvait s'humilier. Seigneur, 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 Jésus, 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 aie pitié de nous et relève-nous. Aie pitié de nous et relève-nous. Au nom puissant de Jésus. Nous Vous savez qu'il y a des gens qui ont passé la fête de la nouvelle l'an, de la Noël à l'hôpital et ils sont toujours à l'hôpital jusqu'à maintenant. Certains sont en train de faire même 1 an, d'autres 2 ans. Mais toi et moi, le Seigneur nous a fait grâce. Tu vas prendre 1 minute pour te rappeler de quelqu'un qui souffre. Dis, Seigneur, envoie ta puissante main dans les centres de santé du Togo. Père, envoie ta puissante main dans les CHR. Envoie ta puissante main de guérison dans les CHU. Envoie ta puissante main de guérison dans les CHP. Envoie ta puissante main de guérison dans les CMS. Envoie ta puissante main de guérison dans les centres de secours de maison. Père, relâche la puissance de la guérison sur le Togo. Relâche la puissance de la guérison sur le Togo. Relâche la puissance de la guérison sur cette nation. Au nom puissant de Jésus. Et nous qui élevons la voix, que nous soyons des canaux de guérison. Que nous soyons des canaux de guérison. Yehowa Mawu ame yiwo si ka fɔ ɖe dzi na míedo gbe ɖa ɖe wo ta la, Eƒu ŋeŋewo ne tsa la le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Ame yiwo megale kpɔ ame ŋkume o, wole réanimation hele tukaɖa wɔm. Yehowa Mawu míebia tso gbɔwò la, ve wo nu dzro la, ve wo nu dzro la. Esɔ ŋdeka nye ɖe míase be wo libere ame gbogbo ɖewo be ne yi aƒeme la. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Yehowa Mawu woe yɔna dɔ eye dɔyɔlawo xɔna ŋkɔ la. Yɔ dɔ la ebena ɖe. Oh, si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie, recherche ma face. Oh, je guérirai sa terre. Guéris cette nation. Guéris cette nation. Guéris cette nation, le Togo. Guéris cette nation, le Togo. Et bénis les natifs que nous sommes. Dans le nom de Jésus. Merci Jésus. Merci Tout-Puissant. Dans le nom de Jésus. Merci Seigneur. Que le Seigneur te bénisse. Toi qui as intercédé. Que le Seigneur te bénisse. Nous prenons une semence pour venir sceller ces prières. La Bible dit que après avoir prié, après avoir supplié de rajouter des actions de grâce. L'action de grâce, c'est d'abord une reconnaissance du cœur. Maintenant, si tu trouves quelque chose, tu aimerais poser une action, ça aussi c'est une affaire à part. Mais dis d'abord merci de tout ton cœur. Et prends une offrande. Nous posons des actes de grâce lorsque nous attendons quelque chose de l'Éternel ou bien lorsque le Seigneur a fait quelque chose pour nous. Au nom de Jésus. Comme je vous le dis souvent, pour les actions de grâce, n'attends personne. Amen. Lève-toi et devance les autres. N'attends personne. Au nom puissant de Jésus. N'attends personne. N'attends personne. Que le Seigneur vous bénisse. Venez, je vais vous imposer les mains. Que le Seigneur te bénisse. Dans le nom de Jésus. Recevez la touche du Seigneur dans le nom de Jésus. Reçois la touche du Seigneur dans le nom de Jésus. Recevez la touche du Seigneur. Vous porterez des fruits dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom puissant de Jésus. Reçois des fruits au nom de Jésus en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits. Tu porteras des fruits dans le nom puissant de Jésus. Recevez les fruits en abondance dans le nom de Jésus. Vous porterez des fruits au nom de Jésus. Reçois les fruits. Recevez, recevez dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Église, envoyez vos mains vers ce. Samuel. Oh, Samuel. Yesu míebia agbe na Samuel. Míebia agbe na Samuel le agbɔsɔsɔ me. Medo gbe ɖa ɖe ta o. Eta nanɔ nu o. Eta nenɔ nu o. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Agbenala va ge ɖe wò agbe me. Xɔ agbe le agbɔsɔsɔ me. Le Yesu be ŋkɔ me. Tu porteras des fruits dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Reçois des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Merci Jésus. Merci Tout-Puissant. Tu porteras des fruits en abondance dans le nom puissant de Jésus. Amen. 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 Alors, nous avons beaucoup prié dans la semaine Míedo gbe ɖa geɖe le kɔsiɖa me et nous allons encore beaucoup prier dans la semaine à venir. eye míagado gbe ɖa sɔgbɔ le kɔsiɖa yi ke me mídza Nous dze. sommes au septième jour par la grâce de Dieu. Est-ce qu'on peut acclamer To le Mawu ƒe Seigneur? amenuveve mea, míele ŋkeke adrelia me. Alors, quand le peuple de Dieu jeûne et prie, Ne Mawu ƒe dukɔ ti ŋdɔ ye wòle do gbe ɖa, beaucoup de choses se passent. nu sugbɔ dzɔna. Amen. Amen. Moïse a jeûné et a prié dans Exode 34, le verset 28. Le Mose ƒe agbalẽ velia, eta blatɔ̃ vɔ ne kpikpi blatɔ̃ vɔ Et nyilia la mea, Mose tsi conséquence ŋdɔ. de ce jeûne, c'est que le Seigneur a renouvelé son alliance avec Eye Israël. le ŋutitsidɔ ya megbea, Mawu trɔ wɔ eƒe nubabla kple Israel ŋuti dɔ. Alors dit, le Seigneur renouvelle son alliance avec moi ce matin. Gblɔ be Mawu trɔ ɖɔ trɔ wɔ eƒe nubabla kple ŋdeke ya. Esther et les Juifs ont jeûné dans Esther 4, le verset 16. Le Esta eta ne kpikpi wui wuiadelia mea, Et la Esta cons- kple Yudatɔwo tsi La ŋdɔ. conséquence de ce jeûne, Eye le ŋutitsidɔ ya ƒe c'est que le roi a accueilli Esther favorablement. enye be efia xɔ Esta nyuie. Je prie pour toi, tu seras accueilli aussi favorablement n'importe Medo où tu gbe ɖa iras. bena le amenuvevea mea woaxɔ wò tsã nyuie. Daniel a jeûné et prié. Daniel tsi ŋdɔ ye wòdo Dans gbe ɖa. Daniel 9, le verset 3, Le Daniel ƒe agbalẽ ta asieke kpikpi et Dieu tɔ̃lia lui me. envoya un ange. Eye Mawu dɔ dɔla ɖe ɖo ɖe. Et sa réponse est arrivée. Eye eƒe ɖoŋtia va. Alors tout ce que tu as demandé, qui est caché quelque part, Nu sia nu yi ke nèbia ye wòwla ɖe teƒe ɖea, alors que nous serons en train de lever des prières devant le trône de grâce, eme ke míanɔ kɔ gbedoɖawo yi dzi tout ce fiaɖuƒea que ŋkɔa. Dieu t'a donné, tu le recevras au nom de Nu Jésus. sia nu yi ke Mawu tsɔ na wò nàxɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Néhémie a jeûné et a prié. Nehemia tsi ŋdɔ ye wòdo gbe ɖa. Et Dieu lui accorda la faveur du roi. Eye Mawu tsɔ efia ƒe amenuveve nɛ. Il a reçu les ressources, il a reçu de l'or et de l'argent Exɔ sika kple klosalo. pour aller rebâtir les murailles de Eye Jérusalem. atrɔ be tu Yerusalem ƒe glikpoawo. Je prie pour toi, les gens te donneront l'or, les gens te donneront de l'argent. Medo gbe ɖa ɖe tawò, amewo ana wò sika kple Eh, klosalo. ne wole ya ame ɖe kpe na wò nu le ɣleti ke va yi ame wòagblɔ be le ɣleti ame ya la, o meʋu agbenye da ɖe Eh, agbenye trɔ zu anyigba yi ke dzi woaƒã nu ɖo. Mele xɔ nunanawo le Yesu be ŋkɔme. Mele xɔ nunanawo le Yesu be ŋkɔme. Ce n'est pas le salaire seul qui va te nourrir. Menye wetrikuku ƒe fetsu yi ke nèxɔna eye akpɔ dziwò. Tu dois vivre aussi en fonction des dons et des legs. Eɖo la nɔ agbe le enunanawo hã me. Amen. Amen. Josaphat et le peuple de Juda ont jeûné et prié dans 2 Chroniques 20, le verset 3 à 22. Yuda ƒe dukɔa kple Josaphat woawo hã wotsi ŋdɔ Et le Kronika l'Éternel ƒe agbalẽa me. plaça des embuscades à leurs ennemis. Eye Yehowa va tsɔ mɔxenu ɖe woa futɔwo ƒe ŋkɔ. Yehowa Mawu ɖo kal na woƒe futɔwo eye futɔwo ŋutɔwo dze anyi. Alléluia. Amen. Alors que nous serons en train de jeûner, le Seigneur placera des embuscades pour tes ennemis. Eyi me ke míanɔ tsi ŋdɔ anɔ do gbe ɖa Yehowa atsɔ mɔxenu alo kal ɖo ŋkɔ na wo Je futɔwo. finis avec Jésus en te disant Jésus a jeûné et prié dans Luc 4 à partir du verset 1 à 14. Yesu hã tsi ŋdɔ le Luka ƒe agbalẽ ta ne me. Et il a commencé son ministère et son nom fut répandu un peu partout. Eye wòdze eƒe doa gɔme eye eƒe ŋkɔ kaka ɖe anyigba katã dzi. Alors les noms qui sont voilés, après ces moments de prière, tous les voiles sont déchirés au nom de Jésus. Amen. Ŋkɔwo yi ke dzi nutsɔnu lea, le gbedoɖe yawo megbea woaɖe nutsɔnuawo katã ɖa. Alors je finis ce matin le message que j'ai commencé depuis, je pense, le vendredi. Mawunya yi ke dzi míetɔ tso fi ɖa gbea, ŋdeke ya míawoe nu. Amen. Amen. Le Seigneur fera renaître tes fruits. Aƒetɔ agbugbɔ de agbe wò kutsetsewo me. Alors nous sommes dans un contexte où tu as quand même quelque chose. Míele nyatsɛ ɖe me yi ke eh, naɖe le asiwò vɔ. Alors ce que tu as déjà, Nu yi ke ne le asiwò vɔa, les efforts que tu as déjà produits, nutetewo yi ke ne wɔ vɔ, l'ennemi ne viendra pas les dévorer au nom de Jésus. futɔ ma va ɖu wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Alors la Bible nous dit dans Joël 1, le verset 4, Biblia gblɔ na mi le Yoel ƒe agbalẽ gbã eta ene me be que quand le peuple de Dieu fait son chant, ne Mawu ƒe dukɔ da eƒe agblea, ah, il y a le gazam qui vient, eŋɔwo vana, il y a les sauterelles qui viennent. ʋetsuviwo vana Et tout ce que le gazam a laissé, les sauterelles viendront dévorer. eye nu sia nu yi ke ŋɔwo gblẽ woɖu- wosusɔ ɖia ʋetsuviwo va ɖunɛ. Joël 1, le verset 4. Yoel ƒe agbalẽ gbã Ce ta qu'a ene. laissé la sauterelle, le gélec viendra dévorer. Nu yi ke ʋetsuviwo ɖu da ɖia, ʋetrawo va Et ɖu. ce qu'a laissé le gélec, le hasil l'a dévoré. Eye nu yi ke ʋetrawo ɖu kpɔtɔ ɖi la, eh, abɔwo va ɖunɛ. Alléluia. Amen. Et j'ai pris le temps d'expliquer ce que c'est que le gazam. Eye meɖe nu yi ke nye eŋɔwo gɔme na mi. Quand on parle des gazam, Ne wole ƒo nu tso eŋɔwo ŋutia, dans nous, notre monde, le míawo míaƒe xexea mea, les gazams fonctionnent comme ces rongeurs qui viennent ronger la meilleure partie de toi, enlever de toi ce qui fait ta vraie nature. wonye nuɖui yi ke wova wɔna dɔ le míaƒe lãwo me ye woaɖe nu yi ke nye amenyenyea le mewò. Alors, quand le gazam rentre dans ton champ, Ne ŋɔwo va ge ɖe wò agble il me, fait un travail doux, dans la douceur, il ne se plaint pas, il prend tout son temps. Toi-même, tu es dans le champ, il est aussi dans le champ, mais tu ne sauras pas qu'il est en train de faire son travail. evana va wɔna dɔ le tufafa me alo le ɖoɖoezizi me. Wo ŋutɔ anɔ agblea me, ava ava wɔ dɔ vɔa wɔ manya na Alors, ɖeke. le gazam fait tout et tout pour rentrer dans le fruit. Eŋɔwo wɔna siasia bena yewoage ɖe kutsetsea me. Si je savais, j'allais amener un fruit ce matin. Ne ɖe menya matsɔ kutsetsea ɖe va ŋdeke. Alors, le gazam fait tout et tout pour rentrer dans le fruit. Eŋɔwo wɔna siasia yewo gena ɖe kutsetsea me. Toi, quand tu vois ton fruit, tu dis que mon fruit est là. Wòya ne ekpɔ kutsetse wòa, susui be ele nyuie. Mais le gazam est déjà rentré Vɔ eŋɔwo ɖo eme et vɔ. est parti manger ce qui fait l'essence du fruit. Ye wova ɖuna nu yi ke nye kutsetsea ƒe nyenye. Et nous avons pris le temps de prier Eye míedo gbe ɖa. et nous avons dit à Eye l'Éternel míegblɔ na Yehowa de be chasser de nos champs tous les gazams spirituels au nom de be ne Jésus. nya gbɔgbɔmeŋɔwo katã ɖa le míaƒe agblewo me. Amen. Amen. Alors, quand tu rentres dans une relation gazam, par exemple, Ne ege dze ŋɔwo ƒe katsatsa ɖe mea, hein, c'est une relation gazam. Le gars, c'est un gazam. e, alo ŋutsua eye ebe nɔnɔme le abe Ou ŋɔ bien la ene. fille, c'est un gazam. Alo nyɔnua ƒe nɔnɔme le abe Il ŋɔwo prend ene. tout son temps, il est toujours avec toi. Axɔ eƒe game sia ya wòanɔ kpli Et il te ronge anɔ progressivement. ɖu wò vi vi Il te ronge progressivement. anɔ ɖu wò vi vi vi. Maintenant, quand il va te laisser, Eye ne va da asi wòa, personne ne voudra encore de toi. ame aɖeke magadzi wò Parce nya que ce gbɔ o. qui fait de toi en réalité une femme, Wobe nu yi ke na enye ce nyɔnua, qui fait de toi en réalité un homme, nu yi ke na be enye ŋutsua, entre-temps, il a pris. eva ɖo ga ɖe mea, eɖe dzo. Mais nous avons prié et nous allons encore prier ce matin. Lève-toi, tu vas dire Míedo gbe Seigneur ɖa, Jésus. míagado gbe ɖa ŋdeke ya. Tsi Lève-toi, te tu vas dire Seigneur Jésus. Tsi te na gblɔ be Aƒetɔ Yesu, Ma bonne partie qui a été prélevée, enu nyui yi ke woɖe le menye, ce qui fait ma nature, nu yi ke nye wɔ nye amenyenye, que quelqu'un a pris. ya ame ɖe ɖe. Oh Seigneur, dans le nom de Jésus, Aƒetɔ le Yesu ƒe sur ŋkɔ me, base de ta parole, le wò nya la nua, qui me dit, je vous remplacerai les années qu'ont dévoré le gazam, yi ke gblɔ be yeagbugbɔ ɖɔli eƒewo yi ke dans le ŋɔwo nom ɖi na puissant mia. de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ mea, Seigneur, Aƒetɔ, je reçois, je reçois les rappels, je reçois les rappels, dans le nom puissant de Jésus. Tout ce que le gazam a dévoré, tout ce que le gazam a pris, nu sia nu yi ke les ŋɔwo bonnes tsɔ, parties de moi qui ont été volées, teƒe nyuiwo yi ke wofi, au nom de Jésus, le Yesu ƒe à ŋkɔ partir me, d'aujourd'hui, le Seigneur me les remplace, le Seigneur me les rétrocède, dans le nom puissant de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Bien-aimé, tu n'attires même plus les clients. Nɔvi lɔlɔ, nuƒlelawo megavana gbɔwò ŋutɔ gɔ̃ hã. Avant, 3, 4 personnes pourront te courtiser au même moment. Sã ame etɔ̃ alo ame ene woate ŋu adzi wò asi le ɣeyiɣi ɖeka me. Mais quand lui, il est venu prendre ce qui fait de toi une femme, Vɔ eyi me ke eya va va tsɔ nu yi ke nye nyɔnu alo wɔ wo be enye nyɔnua nu yi ke eva ɖe tu ɖa. passes Mais personne ne te voit. Azɔ ne eva le yi ame aɖeke mele kpɔ o. C'est comme si tu n'existes plus. Ele abe wò ame gale o ene. Ah Seigneur, dans le nom de Jésus. Aƒetɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tout ce que les Gazas m'ont dévoré, Nu sia nu yi ke tout ce ŋɔwo qu'ils ont pris dans le nom de Jésus. Nu sia nu yi ke wotsɔa le Oh Yesu ƒe Seigneur, ŋkɔ ce me. matin, alors que nous élevons la foi, Oh aƒetɔ yi me ke alors que nous battons les mains, le le Seigneur nous les remplace au nom de Jésus. Jésus nous les remplace au nom de Jésus. Le Tout-Puissant nous les remplace dans le nom puissant de Jésus. Seigneur, nous comptons sur toi. Nos fruits ne seront plus détruits. Womagagblẽ míaƒe kutsetseawo Dans le dome o. nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Que Dieu te bénisse. Mawu neyra wò. Alors, nous avons quatre prières à faire comme ça. Donc, quand nous serons en train de prier, prie très bien. Míeɖo gbedoɖa ne Asseyez-vous. awɔ alea eye ne míeva le do gbe ɖa adoe Alors, nyuie. Joël 1, le verset 4 dit, Yoel eta gbã kpikpi nelia gblɔ be quand les gazams passent, ne eŋɔwo va yi maintenant ce sont les sauterelles qui viennent. ʋetsuviwoe va vana. Les gazams, eux, ils font un travail invisible. Ŋɔwoa wowɔna dɔ eye ame ɖeke mekpɔnɛ o. Mais les sauterelles, Vɔ ʋetsuviwoea le jour où tu es en train de labourer le sol, eyi me ke ele gãgblea ils vont te voir, ils ne diront rien. woakpɔ o ye womagblɔ nya aɖeke o. Les sauterelles vont te voir le jour où tu es en train de semer, Ʋetsuviwo ava kpɔ o eyi me ke ele ƒã nu ils ne diront rien. womagblɔ nya aɖeke o. La semence va germer, Enupapa amia ils ne diront rien. womagblɔ nya Ça aɖeke va grandir, atsi ils ne diront rien. womagblɔ nya aɖeke Quand o. les fleurs vont commencer par apparaître, Ne wova le dama ils commencent par ériger leur tente. woava nɔ wɔ woaƒe agbadɔwo. Ils commencent par ériger leur tente. Woava nɔ ɖo woaƒe agbadɔwo. Tu les vois Anɔ kpɔ wo en face de toi, le wo ŋkume. mais tu ne sais quoi faire. Vɔ manya nu yi ke Parce que yeawɔ. les sauterelles, Wobe ils ʋetsuviwoa viennent en grand nombre. wovana le agbɔsɔsɔ me. Donc si tu dis, je vais aller tuer celui-ci, Ne egblɔ be mayi bu ame ya, l'autre est de l'autre côté. ame ɖea le teƒe Ils ma vɔ. viennent en grand nombre et eux, ils font un travail visible. Wovana le agbɔsɔsɔ me Fait, woaƒe tu dɔwɔnawo les dzena. vois comme ça en train de détruire les fruits. Akpɔ wo leke woanɔ gblẽ kutsetseawo Mais tu ne peux rien faire. Vɔ mate wɔ naneke o. Eux, ils ne marchent pas. Ils sont en train de faire quoi? De voler. Woawo mezɔna o, wozrona ye. Alors, dans le monde spirituel, Le gbɔgbɔme ŋutɔ qu'est-ce me. que cela traduit? Egɔme nye nu ka? Quand les sauterelles t'attaquent spirituellement, Ne ʋetsuviwo va lé wo le gbɔgbɔmea, c'est que tu apprends que tu as un problème au boulot. ase bena enya ɖe dzɔ ɖe dzi le dɔme. À la maison, tu as un problème avec ton mari. Le aƒemea, kuxi aɖe le dziwò Au kple même srɔ̃wò. moment, tu perds ton téléphone. Enumake akaƒomɔa, Au même moment, ton enfant tombe malade. enumake viwò hã dze dɔ. Au même moment, on vient te parler du loyer. Woagava gblɔ wetrikuku Et au xɔ finish veti même, na wò. c'est toi-même qui tombe malade. Eye le memlɛnua, wò ŋutɔ ya va dze dɔ. En fait, les sauterelles attaquent tous les domaines de ta vie, pas progressivement, mais au même moment. Ʋetsuviwoa, woava lé wò le akpa sia akpa le ɖe dzu. Mais nous avons un Dieu qui nous dit, Vɔ Mawu aɖe dans le Joël gblɔ 2, na le mí. verset 25, Le Yoel je ta vous kpukpui. remplacerai les années qu'ont dévoré les sauterelles. Maɖɔli eƒewo yi ke ʋetsuviwo gblẽ na mia dome. Edzɔ san va yi. Miaku viwo mi le dɔ ɖo dzu. Miaku srɔ̃wo mi le dɔ ɖe dzu. Edzɔ san va yi. Asigbawo gbã. Enuwo tsaka. Wofi portable nɔ. Wofi nuwo. Enuwo kpata dzɔ ɖe dziwò ha ɖeka gboya. Edzɔ va yi ye fifi ya la. Ame ɖe ne gblɔ be magba dzɔ ke o. Magbadzɔ ke o. Magba dzɔ ke o. Magbadzɔ ke o. Enu yiwo dzɔ ƒe ɖeawo me va yi. Nu yiwo dzɔ ƒe Wɔ be ɖeawo me va yi. tsaka. Wɔ be me tsaka. Mele kpɔ nu ɖeke vɔ wɔna ɖem le ŋutinye o. Le Yesu be ŋkɔ me magbadzɔ ke o. Ame ɖe ne tsitre le Yesu be ŋkɔ me. Bawɔ akpanya le gbedoɖa me. Do gbe ɖa le gaƒoƒo ya. Yehowa Mawu ŋusẽwo katã tɔ ye. Enu yiwo dzɔ. Wɔna be metsina dzodzodzoe. Nye menya naneke mawɔ ɖo o. Edzɔ va yi. Wofim va yi. Womagba fim ke o. Wotsakam va yi. Womagba tsakam ke o. Wogblẽ dome nam va yi. Womagba gblẽ dome nam ke o. Dans le nom puissant de Jésus, tout ce qui s'est passé dans le passé, oh, ne se reproduira plus. Le Seigneur me remplacera les années qu'ont dévoré les sauterelles. Au nom puissant de Jésus, le Seigneur me remplacera les années qu'ont dévoré la maladie. Au nom de Jésus, le Seigneur me remplacera les années qu'ont dévoré les dettes. Dans le nom de Jésus, le Seigneur me remplacera les années qu'ont dévoré. Oh, tout ce que l'ennemi a planifié contre moi. Dans le nom de Jésus, le Seigneur me remplacera ces années. Dans le nom puissant de Jésus, je reçois de la part du Seigneur. Je reçois de grandes choses de la part du Seigneur. Dans le nom de Jésus. Plus d'attaque. Au nom de Jésus. Tu vas dire au Seigneur, Agblɔ na aƒetɔa be jamais cela ne se reproduira plus. gbe ɖe nu ya magadzɔ ke o Dans le nom de Jésus. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mes fruits sont vaccinés par le sang de l'agneau. Alevi la ƒe ʋua ede dzesi. Je plonge mes kutsetsewo fruits ŋuti. dans le sang de l'agneau. Metsɔ nye kutsetseawo nyrɔ ɖe alevi la ƒe ʋu la me. Je vais vous dire quelque chose. Magblɔ nya ɖe na Le mi. fonctionnement des sauterelles, Ʋetsuviwo ƒe dɔwɔna. c'est une qui vient, qui va aller donner l'information pour dire que venez, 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 il y a un bon champ ici. Eye be ame ɖeka ye va kpɔna nua vɛ gblɔ na ame kpɔtɔewo bena mi va mi va a- agble aɖe le teƒe ya. Mais dans ton cas, Le wòa tɔwò mea, un autre dira, ame bubu agblɔ ce be champ est miné. ame teƒe ya. Allons ailleurs au nom puissant de Jésus. Fais cette prière au nom de Jésus. Ton champ est miné au nom de Jésus. Tes fruits sont protégés par le sang de l'agneau. Tes fruits sont protégés par le sang de l'agneau. Dans le nom puissant de Jésus. Père, tu n'as pas changé. Tout puissant, tu n'as pas changé. Je crois en toi et je sais que tu le fais. Sois élevé à jamais. Dans le nom de Jésus. Tout ce que j'ai, les fruits que j'ai déjà portés, ces fruits ne seront plus détruits. Dans le nom de Jésus, nous disons tous Amen. Amen. Que Dieu te bénisse. Nous pouvons nous rasseoir. Maintenant, le gélec. Ʋetrawo. Disons le gélec. Míagblɔ be ʋetrawo. En fait, ce sont des noms hébreux que le français a reproduits directement. Le français n'a plus traduit. Hã, enyi Hebri ƒe gbeme ƒe ŋkɔ yi ke woŋlɔ ɖe Biblia me. Alors, le gélec, Ʋetrawoa, c'est lui le rongeur qui vient achever ton, sang, ton champ. eya nye nu anugblẽla alo nuɖu yi ke va gblẽ gblẽna wò agbea katã. En fait, lisez bien le verset. Joël 1, le verset 4 dit, ce qu'a laissé le gazam, la sauterelle l'a dévoré. Maintenant, ce qu'a laissé la sauterelle, le gélec l'a dévoré. En fait, progressivement, eux, ils viennent pour finir avec quoi? Ton champ. Nu si ŋɔwo susɔ ɖi la, ʋetsuviwo va ɖui. Nu si ʋetsuviwo susɔ ɖi la, ʋetrawo va ɖui. C'est Woawo que- va na ye wova gblẽna agbea. C'est que après les sauterelles, tu vas chercher même venir glaner un peu de fruits dans ton champ. Mais en cherchant à glaner, tu vois le gélec en train de faire quoi? En train de glaner déjà à ta place. Ne ʋetsuviwo va wɔ woaƒe dɔwo vɔa, ava dzro wo bena yeava kpɔ ɖa be nane kpɔtɔ yeatsɔ ma. Vɔ eyime ke ne va akpɔ be ʋetrawo ya wova gblẽ wo katã dome vɔ. Alors tu vas venir dans le champ et tu ne verras plus de fruits. Ava ava gblea me ye magakpɔ kutsetse aɖeke o. Et ce sont, dans le monde spirituel, Le gbɔgbɔmenutowo mea. cela se traduit par une perte de joie totale. Eye woaɖe gɔme abe le yi ke nabu wò dzidzɔ katã. C'est qu'il n'y a plus de fruits. Au fait, c'est le fruit qui fait notre joie. La joie même, c'est le fruit de l'esprit. Dzidzɔ nye gbɔgbɔa ƒe kutsetse. Alors, le gélec, quand le gélec intervient, c'est fini. Tu n'as plus de fruits sur ta vie. Ne ʋetrawo va wɔ woaƒe dɔa, kutsetse megale wò agbe me. Il s'assure que rien ne te reste. Woakpɔ egbɔ bena naneke masusɔ na wò. Il vient prendre tout, tout et tout. Woava tsɔ nuwo katã. Il s'assure que rien ne te reste sur ton compte. Woava kpɔ egbɔ be naneke magakpɔtɔ na wò le wò gadzraɖoƒe o. Quand le gélec intervient ou bien agit dans ta vie, c'est que tu n'as même plus un franc quelque part. C'est que tu es là. C'est que RAS. Ne rien à ʋetrawo signaler. va wɔ woaƒe dɔwoa, bie ɖeka ŋutɔ gɔ̃ hã manɔ asiwò. Et c'est eux qui amènent les chrétiens à abandonner. Eye kplɔna kristotɔwo bena woade megbe. Nous appelons le Seigneur Jésus depuis là, mais il n'a pas encore intervenu dans notre vie. Eteƒe dzidzie fia míele yɔ Yesu Kristo vɔ mekpɔ le ɖe zɔ le míaƒe. Combien de fois je n'ai pas été à l'église? Zere ne ye nye meyi Quand tsɔtsi. vous entendez quelqu'un parler comme ça, soyez-en sûrs, le gélec est passé par là. Ne miese ame ɖe le nu ƒom nenema mianya be ʋetrawo wɔ dɔ le eƒe agbe me. Le gélec, quand le gélec commence par agir, Ne ʋetrawo dze dɔ gɔme, c'est que tu n'as même plus un seul rond. bie ɖeka maganɔ asiwò. Mais tu es bien habillé. Vɔ ado awu nyuie. Bien habillé veut dire on voit le champ. Ne ado awu nyuie gɔme be wole ku agblea. On voit qu'il y a un bon champ. Woakpɔe bena agble nyuie ɖe li. Est-ce que tu n'as pas fait le champ? Ɖe mewɔ agble oa? Au dagle à l'homme dagle. Au tchon dagle à l'homme dagle. Parce que gélec, on est bien né, gars qui met un mot, les noir. Wɔ la dzi enuŋeŋea o ŋdza kpɔ ɖe kpekpe o. Alors, ce sont dans le monde spirituel, Le gbɔgbɔmenutowo mea, cet insecte ternit nos efforts. Nuzozrovi ya eva gblẽ na míaƒe agbagbadzedzewo. C'est que tu fais des efforts. Ke be anɔ dze agbagba Quand les ya. gens sortent, toi aussi tu sors. Ne amewo do goa, wò hã do Mais go. seulement que tu ne reviens pas avec un fruit convaincant. Vɔ magbɔ kple kutsetse ɖeke o. Et puis cela s'est passé dans les années antérieures. Eye enu yawo dzɔ le ƒe yiwo mi do megbea me. Quand le gélec entre dans ta vie, Ne ʋetrawo ge ɖe wò ce agbe que les gens ont fait, ils ont réussi. me, enu ya amewo wɔ yewo. Toi, tu le fais, tu reviens avec des dettes. Wea ne wòea agbɔ kple efe. Vous allez commencer par marcher avec des garçons de même père et de même mère. Ava dze zɔzɔ kple ŋutsu yi ke nye tɔ ɖeka nɔ ɖeka vi. Le petit frère ou bien le grand frère lui fait son mariage. Nɔvi nɔvi ŋutsua aɖe eƒe srɔ̃. Mais toi, tu sors avec le petit frère. Va wea ele to kple nɔvia. Hey, quand la relation bascule en mode gélec, Ne nye be ʋetrawo va ge ɖe katsatsa mea, lui, il a fait ça a marché. eya wɔe ye wozɔ. Elle a marché avec le grand frère, ça a marché. Eya zɔ kple. Mais toi, tu vas fofoa, marcher eya avec le petit frère. Vous allez tout faire, ça ne marchera jamais. Wea azɔ kple nɔvia miawɔ nu sia nu vɔ mazɔ o. Les gélecs sont passés par là. Ʋetrawo va yi ge ɖe teƒe. Bien-aimé, à partir de ce matin, tes efforts ne seront plus vains. Nɔvi lɔlɔ tso ŋdeke adzia wò agbagbadzedzewo maganyi Tes dzodzro o. efforts ne seront plus vains. Wò agbagbadzedzewo maganyi dzodzro o. Dans le nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔsesea me. Eya ke mle gblɔa, gbe ɖeka ɖe, ŋdana gble tsã, mu do akute le kpeve go be secteur me, mi do akute 1 hectare. Oh, ye akutea le wɔ nyuie ɖe la las. Mu yina gblea chaque mardi. Ne ŋkpɔ agblea ɖeka ŋgblɔ be Yesu akpe na wo. Xɔsetɔ to na yi sesẽ me lo. Tsɔtsi kpo mi kpa lundi matin kpoa. Lamboni kpoe yɔm. Ɖekadze ya ke le agblea dzia. Allô pasteur. Les bœufs sont venus la nuit. Ils ont tout ravagé. Mais ils ont ravagé comment? Le bœuf mange aussi le manioc. Keve doa. O ɖu wo kekem. O eko wo tsi te nyuie ɖea, wosɔ eta sɔ tutu wo ho. Wogblẽ nuwo dome fanyafanya zã dome kɔa. Wodzo. Labour be ga, sillon be ga, semence be ga, egawo kekem, wowɔ ke ma. Bien-aimé dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ le aƒetɔ la me. Ke amegã xɔm fana vi, hã, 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 enyi gbɛtsɛ. Mu si zi ɖeka. J'ai grandi en même temps. Le gblɔ Mawu nya na ame ɖe ke le to yi sese ɖe me. Eye wòagbagbadzedzewo eƒe ɖeawo me va yi. Edze agbagba kakakaka ke gamea su ɖeke kpoa evɔ wogbe la. Edze agbagba ehlɔ kakakaka gamea su ɖeke. Eyi pɛ abe amewo nene gbɔ va sigba lɔgba. Woanɔ le gavɔ kaso, ele gakpo gakpo bɔ, ele atsi atsi ŋe. Edzɔ va yi. Vɔ ƒe ya me ya la, eƒe yiwo ʋetrawo fi. Yehowa Mawu la ɖo eteƒe na. Yehowa Mawu la ɖo eteƒe na o. Edzi gblɔ be nye ma tati agbledada gbe ɖe o. Ŋɖo la trɔ kpɔ ga le eme malade kpɛtɛkpɛtɛa. Yehowa Mawu la trɔ ɖo teƒe na. Yeti enu ko wɔ san va yi. Ye mu marché wa. Ŋgba trɔ le yome o. Écoute très bien. Ce n'est pas parce que ça n'a pas marché qu'il faut laisser tomber. Le peuple de Dieu a continué toujours par labourer son champ. Mawu ƒe dukɔ gayi edzi gadana agblea. Continue toujours. Gayi edzi. Ça, c'était les années antérieures. Eya nyi ƒe yiwo yi ke va Oh, yi. à partir de cette année, Vɔ tso ƒe ya tout me ce dzia, qu'ils ont volé nu sia nu te ke wo- sera retrocédé au nom de woatrɔ Jésus. tsɔe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Agble wa ke dzi va sablia, Ebli kpo mi le do kpo. Ɖe kpo mi le do ekpo. Ɖe kpo mi le do ekpo. Nyɔnu ko va ƒle ne wole bam tsã lo vɔa msa gbogbo ɖe ya. Alléluia. Eh. Bien-aimé dans le Seigneur, continue toujours. Nɔvi lɔlɔ le aƒetɔ la me. Les yi edzi. Gélèques, eux, leur objectif, c'est de t'amener à te décourager. Ʋetrawo ƒe dɔdeasie nye bena woakplɔ e agbɔdzɔ C'est le de ɖokuiwò t'amener me. à commencer par parler. Woa- woakplɔ wò ade asi nuƒoƒoƒo me. Ah, le Togo là, c'est fini. Hein. O Togo evɔ na Togoa. Même si c'est à Plaou, on va aller. Ne ganye Plaou Même si ma c'est míayi. Hila qu'on dit, on va aller. Ne ganye Hila Même si c'est qu'on dit, Cinkassé, on va aller. Ne ganye Cinkassé, Oh, on va bien-aimé aller. dans le Seigneur. Nɔvi lɔlɔ le aƒetɔ Là où tu avais eu l'échec, c'est à ce même niveau le Seigneur te relèvera. Dans le nom puissant de Jésus. Quelqu'un se lève. Quelqu'un se lève. Et il dit, mon Seigneur Jésus. Dis, mon Seigneur Jésus. Les années que les gélèques ont dévorées. Les années que les gélèques ont dévorées. Au nom puissant de Jésus. Ces années me sont rétrocédées au nom de Jésus. Ces années me sont remplacées au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Oh, ça s'est passé les années antérieures. Mais à partir de cet instant, mes fruits ne seront plus volés. Mes fruits ne seront plus détruits. Mes fruits ne seront plus volés. Mes fruits ne seront plus détruits. Dans le nom puissant de Jésus. C'est vrai, ils ont détruit. C'est vrai, ils ont détruit. Mais le Seigneur me dit aujourd'hui, je suis là avec toi. Quand Dieu t'annonce qu'il est là avec toi, c'est que de nouvelles choses vont commencer. Oh, lève tes mains, balance-les pour le Seigneur. Parce que de nouvelles choses vont commencer. De nouvelles choses vont commencer. De nouvelles entreprises verront le jour. De nouvelles choses vont commencer. Au nom puissant de Jésus. De nouvelles grâces verront le jour. Dans le nom puissant de Jésus. Oh, quelqu'un dit Amen. Quelqu'un dit Amen très très fort. Dis Amen trois fois. Amen deux fois. Amen trois fois. Amen. Que le Seigneur te bénisse. Tu peux t'asseoir. Nous finissons maintenant avec le Hazil. Dis à un voisin le Hazil. Abo. Le Hazil. Le Hazil, c'est le destructeur final qui s'assure que prochainement tu n'auras pas de récolte. Abɔwo nye nugblẽlawo yi ke wogblẽna nu ye wokpɔnɛ gbɔ bena eh, magava ƒã nua kan ke o. Écoutez très bien, c'est que prochainement, eux ils s'assurent Woya woakpɔe gbɔ be que prochainement, be yi kɔ ava mea tu n'auras plus de récolte. magaƒã nu o. Mare nua gɔme na mi. Mawu dzo ve nunye be nya gblẽ tsã vi ɖe kpa ɖe. Mi di enua ɖe nam. Voilà, prenons ça. Quand le Hazil vient, Ne abɔwo va comme il sait qu'il n'y a plus de fruits, eye ke wònya bena kutsetse megali oa vous voyez la peau qui est au niveau de la tige du plant. mikpɔ atia ƒe tsroa Le Hazil vient manger cette peau-là ava ɖu etsro ya pour empêcher à la sève de monter encore. bena yeahe mɔ na nunyame yi ke ne le atia mea be woayi dzia. Donc tu as fait une première récolte de tomates par exemple. E- e- eŋe eƒã timati ye eŋewo gbãtɔ. Quand le Hazil vient, Ne abɔwo va il vient manger la peau qui est au niveau de la tige. ava ɖu etsro yi ke ne le atia ŋuti. Et comme la sève ne pourra plus monter, Eye eyi me ke nunyame yi ke le atia magate ma yi dzia tu ne oa pourras plus récolter encore. magate ma ŋe nu o. Donc le Hazil se rassure que à la prochaine saison, Abɔwo kpɔnɛ gbɔ bena ne enu ŋe yi gava ɖoa tu ne pourras plus faire des récoltes. magate ma ŋe wo ke o. Vous savez, il y a des plants, il y a des cultures qui nous donnent plusieurs récoltes, comme le piment, comme la tomate. On l'a des, ne on vit on l'a ba encore, on l'a ba deke. Eh, ke be nya be be xlɔ, on va gblé nu voa. Ko le tɔ te kpɔ vegoa be ya dzo va ɖe vegoa ya, eva gblé na tsia ŋtsi. Be evegoa tsã la, ma kpɔ gome le eme o. C'est que relation tout moi to agblé. Voa Hazil ne gava ɖo eme la, ekpɔ ne kpɔ be relation vegoa hã gba na ka hã agblé na. En tout cas, Gblɔ na ame ɖewo le kɔsiɖa me be míawo ya me yovo míawo mi nyi o. Afrikatɔwo míawo mi nyi. Yovo la subɔ Yehowa Mawu la be Lord, I give you praise and adoration. Ko dzi wa wosɔ flawa na wo ya. Gbe ko dzi wo ya la woyɔ to le adzidotsi me. Mama gblɔ be Lord, I give you praise kpɛ kpa. Ma gblɔ Lord, I give you praise vɔ magado gbe ɖa hã. Bena ŋusẽ yiwo le gblẽ nye ku sesẽwo dome la, woanɔ te enumake. Ɖevia yi Allemagne, wo déporté gbɔ va. Eva hlɔ̃ be yeagba yi Maroc. Wogblẽ Maroc atsã me. Maroc ke ame sia ame le yia, eya vɛ ɖoa, wogba trɔ nya ya. Si ce n'est pas le Hazil, c'est quoi? Il est connu comme celui qui achève la dévastation. Wodze si abe ame yi ke va gblẽna nua katã nene. Après son passage, les fruits disparaissent complètement. Ne ya va wɔ eƒe dɔwoa, kutsetseawo buna Les kekeake. feuilles fanent, Amakpawo wo- woyrɔna le champ n'existe plus. eye agblea meganɔ anyi o. Tu es là, c'est comme si tu ne vis plus. Anɔ anyi vɔa anɔ abe megale agbe o ene. Tu n'as même plus envie d'essayer encore. Magadzro ŋutɔ be yeagawɔe ke Tu o. n'as plus envie de se lever. Magadzro be yeatsi te o. Les gens diront que tu es sur les carreaux. Amewo agblɔ be yetsi anyigba. Mais ce matin, Vɔ ŋdeke ya, quel que soit le niveau des asils, meka ale yi ke abɔwo. mon Dieu me dit, Nye Mawu gblɔ nam be je vous remplacerai les années qu'ont dévoré le gazam, les sauterelles, le gélec et le hasil au nom de Jésus. Amen. Nye Mawu gblɔ nam be maɖɔli eƒewo yi ke eŋɔwo, ʋetsuviwo, ʋetrawo kple abɔwo fi na mia. Maɖɔli wo na mi. Amen. Amen. Nous allons prier. Míado gbe ɖa. Bien-aimé, Nɔvi lɔlɔ. lorsque tu te lèves et que tu n'as plus envie de prier, Ne etsi te megadzro be yeado gbe ɖa oa. lorsque tu te lèves et que tu n'as plus envie de chanter les chants du Seigneur, Ne etsi te ehadzidzi megadzro oa. lorsque tu te lèves et que tu n'as plus envie de lire la Bible, Ne e- efɔ ye Mawu nyahehlẽ megadzro oa. si ce n'est pas le hasil, c'est quoi? Ne menye abɔwo ɖe meka ye o. Ils sont en train d'empêcher. La Bible dit, Jésus-Christ va nous dire qu'il est le vrai cep. C'est lui la vraie serve. Donc, Yesu gblɔ be ye nye wainti la. voilà. Si on a mangé la peau du plant, c'est fini. La serve ne pourra plus monter. Ne woaɖu atia ƒe etsroa ɖe evɔ atia magate ŋu atsi o. Que le Seigneur nous aide. Aƒetɔ nekpe ɖe mía Que le ŋuti. Seigneur soit avec nous. Aƒetɔ nenɔ kple mí. Alors si tu es venu avec ta femme, tu vas tenir la main de ta femme. Nenye be eva kple srɔ̃wòa, alé srɔ̃wò ƒe asi. Si tu es venu avec ton fils, tiens la main de ton fils. Ne wò kple viwòe va, lé viwòa ƒe asi. Si tu es venu seul, lève tes deux mains vers le Seigneur. Ne nye be wò ɖekae va, nàkɔ wò asi veawo yi Tu dzi. vas dire au Seigneur, Agblɔ na Aƒetɔ be, mes prochaines récoltes qui ont été dévorées nye enuŋeŋewo yi ke wogblẽ wo domea, dans les années antérieures, le eƒe yiwo yi ke va à yia me, partir de cette année, tso eƒe ya me dzia, cela ne se reproduira plus. magava eme ke o. Cela ne se reproduira plus. Magava eme Le ke o. Seigneur me remplacera ces années au nom de Jésus. Aƒetɔ aɖɔli ƒe yawo nam le Alors Yesu que ƒe nous ŋkɔ me. parlons, tu te lèves et tu commences par Eyi me ke prier. míele ƒo nua, atsi te. Alors que nous parlons, tu te lèves et tu commences par prier. Atsi te na dze Dans gbedoɖa le gɔme. nom puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ Dans le sesea nom me. puissant de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ sesea Oh me. Seigneur Jésus, Aƒetɔ Yesu, Tout-Puissant, nous comptons sur toi. ŋusẽwo katã tɔ míeka ɖe Tu dzi. nous as promis du fruit. Edo ŋku kutsetse ƒe ŋugbe na mí. Tu as dit dans ta parole Egblɔ le wo nya me be, que nous sommes, lorsque nous serons attachés à toi, ne be nye be míeva lé ɖe ŋutiwòa, nous porterons des fruits. míatse kuwo. Alors Seigneur, Ke Aƒetɔ, agis puissamment ce matin ɖe zɔ ŋusẽtɔe ŋdeke ya. pour que nous puissions porter des fruits. Bena ne míate ŋu atse kuwo. Je suis le vrai cep Enye nye wainti et mon vavã la. père est le vigneron. Eye efofo nye nye Tout sarment agbledzikpɔla. qui est en moi Ati sia ati yi ke le menye. et qui ne porte pas de Ye fruits, metsena ku oa, il le retranche. eɖenɛ ɖa. Et tout sarment qui porte du fruit, Eye a- Il alɔzewo le yi ke tsena monde. kua, Afin qu'il porte encore plus de fruits. Egale na bena be wòagatse ku ɖe dzi. Je suis le cep Enye nye wainti et vous la êtes les sarments. eye miawoe nye Celui qui alɔzeawo. demeure en moi Ame yi ke ne le menye et en qui je demeure eye nye hã mele porte emea, beaucoup de fruits. etsena ku geɖe. Car sans moi, Elabe vous tɔnye ne pouvez manɔmea, rien faire. mate ma wɔ ɖe Tu vas ɖeke dire o. Seigneur Jésus, Agblɔ be Aƒetɔ Yesu. oh Seigneur Jésus, O Aƒetɔ Yesu. je veux demeurer en toi Medi be manɔ mewò. pour porter des fruits, Ne mate ma tse ku. pour porter beaucoup de fruits. Ne mate ma tse ku Car geɖe. sans toi, Elabe tɔwò je manɔ suis eme. sûr Meka ɖe que je dzi ne peux rien be nye faire. mate ma wɔ Oh naneke o. O Seigneur, Aƒetɔ, agis dans ma vie, ɖe zɔ le nye agbe me. interviens dans ma vie. Wɔ dɔ le nye agbe me. Oh, tout ce que le Hazil a dévoré, Nu sia nu yi ke ŋɔwo fina. la peau que le Hazil a dévorée, Nu yi ke abɔ a- abɔwo gblẽa. oh, la peau de mon entreprise que le Hazil a dévorée, Nye dɔwɔƒea ƒe ŋuti yi ke la peau de ma abɔwo gblẽ. beauté que le Hazil a dévorée, Nye nyonyo yi ke abɔ gblẽa. ce qui fait que toutes mes relations sont caduques. Ewɔe be nye katsatsawo katã Oh me- Seigneur, kame je gale prie wo dans le nom de Jésus Aƒetɔ me do gbe ɖa le Ta Yesu ƒe parole ŋkɔ me. déclare Mawu ƒe nya gblɔ be, qu'avec toi je ferai des exploits, be kple wò mawɔ nu gãwo. avec toi j'irai de l'avant, Kple wò mayi ŋkɔ. avec toi les années dévorées seront remplacées, seront rétrocédées. Kple wò woaɖɔliƒewo yi ke wofi nam. Dans le nom de Le Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ je me. reçois en ce jour, Mexɔ le je egbea dzi. reçois en ce jour Mexɔe le un egbea dzi. rappel spirituel, E- Enubɔbɔ gbɔgbɔmetɔ. un rappel spirituel. Gbɔgbɔme ƒe Dans le nom nubɔbɔ. de Jésus, Le Yesu ƒe tout ce ŋkɔ qui a me. été volé en 2020, Enu yiwo katã en wofina le ƒea ƒe eve 2021, blaeve vɔ eve me. en 2022, Blaeve vɔ ɖeka me, en blaeve vɔ evea me. 2023, Blaeve vɔ en etɔ̃ me. 2024, Blaeve vɔ en enea me. 2025, Blaeve vɔ atɔ̃a même me. dans les 6 mois de 2026, Ele eƒea wetri amadewo yi ke míawɔ en le ƒe ce ya me mois kɔa. d'août, Le wetri en ce début enyilia du me. mois d'août, Le wetri enyilia oh, ƒe le Seigneur me gɔmedzedze. fait un rappel. Aƒetɔ trɔ Le ɖo Seigneur ŋku me dzi fait nam. un rappel. Etrɔ bɔwo ɖe Le du Seigneur nam. me fait un rappel. Aƒetɔ trɔ bɔwo Le nam. Seigneur me fait un rappel. Aƒetɔ trɔ bɔ Dans nuwo le nom katã de nam. Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ Mes me. fruits sont badigeonnés par le sang de Jésus. Wotsɔ Yesu ƒe ʋua tsɔ si ɖe nye Ils sont kutsetsewo dzi. badigeonnés du sang de Jésus. Wosi kut- wosi Ils Yesu sont ƒe ʋua na badigeonnés du sang de kutsetsenyewo. Jésus. Wosi Yesu ƒe ʋua na Le Seigneur kutsetsenyewo. agit en moi. Aƒetɔ wɔ dɔ Il le menye. intervient en moi. Eye ɖe zɔ le Et je menye. réalise de grandes Eye choses. mewɔ nu gãwo. Dans le nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Maintenant, lève tes deux mains. Kɔ wò asi veawo yi. Je reçois les fruits dans tous les domaines. Mexɔ kutsetsewo le go sia go À me. la maison, je porterai des fruits. Le aƒe me matse ku. Au boulot, je porterai des Le fruits. dɔwɔƒe matse ku. En famille, je porterai des Le fruits. ƒome me matse ku. Partout où j'irai, je porterai des fruits. Afi sia afi yi ke mayi Des matse fruits qui ku. vont demeurer. Akutsetsewo yi ke anɔ Des anyi fruits qui ɖaa. vont traverser l'espace. Kutsetsewo yi ke agbɔ Des fruits anyigba qui vont katã. traverser le temps. Yi ke woayi Je porte gamewo des me. fruits. Metse ku. Je porte des fruits. Metse ku. Car l'Éternel est mon soutien. Elabena Yehowa Au nye nom de kpeɖeŋu nam. Jésus. Le Yesu ƒe Au ŋkɔ me. nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ Au me. nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ Je me. mets fin à toute œuvre Metɔ te des dɔwɔla ɖe sia ɖe. gazabes, des sauterelles, des gelecs, des rasiles, dans le nom de Jésus. À partir d'aujourd'hui, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit, le Saint-Esprit est le gardien de mon champ. Le Saint-Esprit agit dans mon sang, agit dans mon champ. Au nom de Jésus, l'ange Gabriel agit dans mon champ. Dans le nom de Jésus. Aralalabo, sharalalabababa. Merci Jésus. Merci Tout-Puissant. Dans le nom de Jésus. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. Je sais par toi, je triompherai. J'atteindrai mes objectifs. Oui, par toi, j'aurai la victoire. Quelles que soient les oppositions, tu es ma force, mon bouclier. Avec toi, je suis plus que vainqueur. Sois loué au ciel des siècles, car toute langue confessera ton nom. Je sais par toi, j'aurai la victoire. Quels que soient mes objectifs, oui, par toi, j'aurai la victoire. Quelles que soient les oppositions. Merci Seigneur. Akpe na wò Aƒetɔ. Quelle que soit l'opposition des Gazam, Meka ale yi ke eŋɔwo atsi tsitre o. quelle que soit l'opposition des sauterelles, Meka ale yi ke ʋetsuviwo atsi quelle tsitre que o. soit l'opposition des Gélec, Meka ale yi ke ʋetrawo atsi quelles que tsitre soient les oppositions des Razil, Meka ale yi ke abɔwo atsi tsitre le Seigneur triomphera pour moi. Aƒetɔ aɖu dzi na Oh, va vers un voisin, dis le Seigneur a triomphé pour Yi nous. nɔvi aɖe gbɔ agblɔ be Aƒetɔ ɖu dzi na mi. Serre-lui les mains, dis le Seigneur a Yi asi triomphé na pour gblɔ be nous. Aƒetɔ ɖu dzi na mi. Amen. Amen. Le Seigneur a triomphé pour nous. Aƒetɔ ɖu dzi na mi. Acclame Jésus. Ƒo asikpe na Yesu. Un triomphateur acclame Jésus. Dziɖulawo mi ƒo asikpe na Un Yesu. triomphateur acclame Jésus. Dziɖula aɖe ne ƒo asikpe na Yesu. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Amen. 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 Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Vous pouvez vous rasseoir. Miate ma nɔ anyi. Donc chaque fois dans votre vie, Esia yi le miaƒe agbe me. si vous sentez Ne miekpɔe do dzesi oh, qu'il y a les gazams qui sont dans les locaux là, be eŋɔwo le yeƒe agbe me. levez-vous en même temps, commencez par confesser, mes fruits demeureront au nom de Jésus. Mitsi te ye miagblɔ be nye kutsetsewo anɔ anyi ɖa le Quand Yesu vous ƒe voyez ŋkɔme. les sauterelles, Ne miekpɔ ʋetsuviwoa, c'est que tu es attaqué dans tous les sens. nye be kuxewo va dziwò le go Commence sia par go me. confesser, mes fruits demeureront dans le nom de Jésus. Abu eme bena nye kutsetsewo anɔ anyi ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Quand tu sens la présence des gélèques Ne eva kpɔ be ʋetrawo ge ɖe qui yeƒe veulent agbe me, finir avec toi, avec tes finances, avec Yo- ta santé complètement, yewo va di be yewoagblẽ wò ga dome kple wò lãmesẽ commence ƒe par nyawo dome. confesser, je porte des fruits qui demeurent au nom de Bu Jésus. eme bena nye kutsetsewo anɔ anyi ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Et quand tu sens la présence du Hazil, Eye ne eva kpɔ be abɔwo ge ɖe yeƒe c'est agbe que me, le mois prochain, on ne t'a pas payé. ke wetri ke gbana wometsu fe na wò. Trois mois d'arriéré, Eva wɔ ewɔ quatre wetri tɔ mois wometsu fe d'arriéré. na wò, wetri ne C'est wometsu le fe na Hazil wò. qui est entré. Eya nye abɔwo ƒe Commence nuwɔna. par élever la main droite. Tsɔ wò ɖusibɔ ayi dzi. Je domine au nom de Jésus. Eye nàgblɔ be meɖu dzi le Yesu J'atteindrai ƒe mes ŋkɔme. objectifs au nom de Mayi Jésus. nye dɔwo nu le Alors Yesu que ƒe tes ŋkɔme. fruits renaissent au nom de Jésus. Agbe ne ge ɖe wò kutsetsewo Ton me. champ est sécurisé au nom de Jésus. Wokpɔ wò agblea ta le Que Yesu ƒe quelqu'un ŋkɔme. acclame Jésus. Ame aɖe ne ƒo asikpe na Yesu. Amen. Alors, il y a quelqu'un qui aimerait donner sa dîme. Ne ame aɖe le mía dome dzi be yeana akpawolia, Tu peux avancer, nous allons prier avec toi. ate ma va ŋkɔ míado gbe ɖa kpli wò. Tu veux donner la dixième partie de tes revenus. Edi be yeana yeƒe nunɔamesiwo ƒe akpawolia. Tu as fait de grandes choses pour nous. Mawu wɔ nu gãwo na mí. Alors, tu peux avancer. Ate ma zɔ va ŋkɔ. Blessed are those, son of David. Blessed are thou, son of Jesse. You are eminently glorious, immaculately beautiful. I can go on and on, on and on. But my words are not enough. My vocabulary will fail me. Permit me to cry out, Ibao, Ibao, Iba. Chantons ensemble. Ibao, Iba, Iba, comme il dit, Mina, Mia, Blibonais. Iba, Iba, Ibao, Iba, Iba, Mia, Bobo, Mia, Rokuone. Iba, Iba, Oh, Ibao, Iba, Iba, oh, Ibao, Iba, Iba, oh, Ibao, Iba, Iba, oh, Ibao. Iba, Iba. Donc vous comprenez maintenant, quand la Bible dit dans le Malachie 3, le verset 10, Nya se gɔme azɔ be ne ma gblɔ be le Malachi atatɔ kpikpi woa me be je menacerai celui qui dévore. ma blu ɖe nugblẽla ta. Donc ça veut dire il menacera le gazam, les sauterelles, le rasil et le gélec au nom Egɔme nye puissant de be Jésus. ablu ɖe ŋɔwo, ʋetsuviwo, ʋetrawo kple abɔwo dzi. Pour vous, je menacerai celui qui dévore. Na miawo la, ma blu ɖe nugblẽlawo Et il ta. ne vous détruira pas les fruits de la terre. Eye magblẽ miaƒe anyigba ƒe kutsetsewo dome na mi. Et la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes. Eye le miaƒe kɔƒewo mea, Dit Waintiwo l'Éternel manɔ des armées. o. Gblɔ be Amen. Quand vous, vous lisez l'Ancien Testament, vous voyez, dit l'Éternel des armées, ne c'est miele comparable nubabla xoxowo gblɔ bena eh, Yehowa ye gblɔea. à ce que Jésus dit dans le Nouveau Testament. En vérité, en vérité, je vous le dis. Hã woatsɔe sɔ kple nu yi ke Yesu gblɔna le nubabla ye me be vavã vavã mele gblɔm na mi. Alors le Seigneur agira en votre faveur. Aƒetɔ awɔ nyuie na mi. Vos fruits ne seront pas dévorés. Womagblẽ miaƒe kutsetseawo dome. Votre vigne ne sera stérile. Miaƒe waingbleawo manɔ na Elle portera des fruits au nom de Jésus. Atse ku le Yesu Que ƒe Dieu vous ŋkɔ me. bénisse. Mawu ne yra mi. Que Dieu vous ouvre les portes. Mawu ne ʋu Que vos agbowo na acquis mi. soient sécurisés. Woakpɔ Dans le nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. C'est ta première fois de faire culte avec nous. Egbe nye zi gbãtɔ wòe va subɔ kple mi. Lève la main là où tu es. Kɔ wò asiwo yi dzi le afi yi ke On ne le. aimerait te connaître. Míedzi be míadze si wò. Y a-t-il un nouveau parmi nous? Ɖe ame yeye ɖe le mía domea? Doucement. Y a-t-il un nouveau parmi nous? Ɖe ame yeye ɖe le mía domea? You are eminently glorious, immaculately beautiful. I can go on and on, on and on. Que le Seigneur vous bénisse. hein. Aƒetɔ ne yra mi. Vous êtes une congrégation formidable. Mienye hasoso tɔxɛ aɖe. Garo menem le do gbe ɖa na mia. Kpɔna nua si gbe alilikpo nene ke yina gbɔna quoi. Amen. Ouf. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Míate ŋu aƒo asikpe na Yesua. Est-ce qu'on peut se lever Ɖe míate ŋu atsi et honorer le roi des rois? Míate bubu fiawo dzi Honorer le Seigneur des seigneurs. Ato bubu aƒetɔ Aralalabora kataralaba. Iba, iba, oh, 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 iba, oh. iba, oh, iba. Est-ce que tu peux faire des accolades? Míate ŋu afa ame Que le aɖea? Seigneur te bénisse. Aƒetɔ ne yra wò. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Mawu ne yra mi. Partagez l'amour, partagez la Mi paix, lɔlɔ̃. partagez la joie, Mi ma dzidzɔ. partagez le fruit de l'esprit, Mi ma gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe partagez la kutsetse. patience, Mi ma partagez la gbɔgbɔ- fidélité, partagez la maîtrise de soi. Au nom de Jésus, partagez. Iba, oh, iba, iba, Hey. iba, oh, iba, oh, iba, oh, iba, Aïe, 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 aïe. iba, oh, iba, iba, oh, iba, oh, iba, iba, oh, iba, oh, iba. Hey, Iba, oh. Iba oh, iba, iba oh, iba oh, iba, iba, iba oh, iba, iba, iba oh, iba, iba, iba oh, iba, iba oh, iba oh, iba, iba, iba oh, iba, iba, iba oh, iba. Iba, iba, oh, iba, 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 oh, iba, iba, oh, iba, oh, iba, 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 oh, iba, iba, oh, iba, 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 oh, iba. Amen. Amen. Tu vas arriver à la maison, tu vas voir ce que ton mari va te dire. Ne yi aƒe me akpɔ nu yi ke srɔ̃wò agblɔ na wò ɖa. Alléluia. eh. Amen. Eh, une jeune fille va rentrer dans une nouvelle relation de gloire au nom de Jésus. Amen. Nyɔnuvi aɖe age dze ŋutikɔkɔe ƒe katsatsa ɖe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eh, cette relation-là demeurera. Eye katsatsa ya anɔ anyi ɖaa. Un jeune garçon rentrera dans une relation au nom de Jésus. Ɖekakpui aɖe age dze katsatsa ɖe me le Cette Yesu ƒe relation ŋkɔ me. demeurera. Eye katsatsa ya anɔ anyi ɖaa. Le considère mais mi kpɔe bena evinye ɖe de ministre alo député. Amen. Mi ɖo to, mi ɖo to. Ne wole fie député ɖe va dzi wò alɔ nɛ. Non, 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 attendez, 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 attendez. Ce n'est pas une parole en l'air. C'est une parole qui a un soubassement spirituel. Enye nya ɖe yi ke ɖo gbɔgbɔme ƒe gɔmeɖokpe. Ne te dis, je ne te dis pas d'aller dire au député, va dire, va dire, va dire. Non. Au fait, le député, oh, bien-aimé dans le Seigneur, Nɔvi lɔlɔ le aƒetɔ la écoutez me. la voix du Seigneur. Mise aƒetɔ ƒe Le gbe. député viendra à toi. Edudɔnunɔla ava gbɔ o. Cette personne élevée en dignité viendra à toi. Amegã ya ava gbɔ o. Et nous allons célébrer ce mariage-là au nom de Jésus. Eye míawɔ srɔ̃ɖeɖekɔnu ya Oh, le si Yesu c'est ƒe ta ŋkɔ me. portion, reçois-la au nom de Nenye Jésus. gome kpɔkpɔ ya xɔe le Yesu ƒe ŋkɔ me. En fait, quand Dieu te dit tu vas porter des fruits, ne pense pas que ce sont les fruits yéré yéré. Ne Mawu gblɔ be yedza tse kua menye kutsetse wluwlui Dis à un o. voisin, le fruit que nous allons porter là. Gblɔ na nɔvia be ku yi ke míedza tsea ɖe. Dis le fruit que nous allons porter là. Gblɔ na be ku yi ke míedza C'est tsea le ɖe. fruit de la gloire glorieuse. Enye ŋutikɔkɔe gbɔme ƒe C'est le fruit de la gloire kutsetse. glorieuse. Enye ŋutikɔkɔe gbɔme Au ƒe nom de kutsetse. Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nye ku hame vi nye ɖewo mi ɖo la ɖo avion ƒea me. Eƒea mea, woɖo la biɔ be chicken or fish. Ekɔ le sɔ. Yesu ne yra wo la. En fait, le fruit que nous allons porter, Eku yi ke míedza tsea oh, ce ɖe. n'est pas un fruit de palibé. Menye kpali me Oh, ƒe ce n'est pas un kutsetse fruit o. d'atapamé. Menye atakpa me ƒe kutsetse ye o. Serrez vos ceintures. Ee, mibla miaƒe ali me. Alléluia. eh. Amen. Dis au voisin le fruit que nous allons porter là. Enye kutsetse yi ke míedza tse la. Eh, quoi si dit c'est serré? Ne le sɔ xɔse le kɔsida ya mea, enu madzɔmadzɔ kpɔ woadzɔ. Enu makpɔ gbe ɖe woava eme. Ne dza de anyigba ƒlegbea, ƒle gã nɛ. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míabe Mawua menye Togo ɖeɖe be Mawu ye o. Xixe gonea katã la, ame wui milliard le ɖeka ƒe ŋkɔ yɔm. Eye nava nɔ nu vidzikuiwo mea? Fruit ɖe le woyɔna be jackfruit. Mi mi nye nya be ame ɖewo dze si le fi o. Jackfruit. Ekpena kakakakaka wo ɖeka wo ma te le o. Ne mi ya mia dzi le internet dzi jackfruit. Fruit ke mi dza kpã. Jackfruit. Ye mi dza kpã. Pierre fruit. Ye mi dza kpã. Jean fruit. Ye mi dza kpã. Alléluia. eh. Oh bon, oh, quelqu'un pousse des cris de joie. Au nom de Jésus. Demain, nous allons nous retrouver. Les commissions vont continuer leur travail. Etsɔ míagado go hasosowo ayi woaƒe dɔwo dzi. Bien-aimé, ne laisse pas cette atmosphère de gloire te rater. Nɔvi lɔlɔ megaɖe mɔ bena ŋutikɔkɔe ƒe gayamewo Il y a woato nu ayi tellement o. de guérisons par ici. Dɔyɔyɔ le teƒe ya le Il gbegbe. y a tellement de changements par ici. Tɔtrɔ le teƒe ya le Il y a gbegbe. tellement de restauration par ici. Ɖɔɖɔɖo le teƒe ya le En gbegbe. venant cette semaine, tu viens avec ta famille, ne viens pas seul. Ne edza va kɔsiɖa me ava kple wò ƒome. Alors Wò déjà à ɖeka partir de megavɔ. 16 heures, Tso ga ene xoxoa, les distributeurs de kits sont en place. enumalawo va dze woaƒe dɔwo À gɔme. partir de 17 Tso heures, ga atɔ̃a, les influenceurs sont en place. dziƒe nukpɔmɔla ŋutidɔwɔnɔtɔwo va. 17h30, l'évangélisation en place. 17h30, nous faisons les enseignements pour le baptême. Et à partir de 18h30, le grand culte va commencer. Ne ƒo ganyi kple afã tsɔtsi gã adze gɔme. Mais en prélude à toutes ces choses, Vɔ do ŋgɔ na nu nous yawo nous katã. retrouvons à 12h30 dans le grand groupe de l'église pour Bien. l'armée de midi. Míado go ga ga wuieve ku fã le míaƒe kaƒomɔ dzi na ŋdɔkusu gbedoɖa. Que Dieu vous bénisse. Aƒetɔ ne yra mi. Míaxɔ yayrae. Allô? Bon. Je déclare solennellement, Megblɔ be ouvertement et officiellement que le jeûne d'aujourd'hui, me egbe be ŋutitidɔa le jeûne d'aujourd'hui là, egbe be ŋutitidɔa la fin du culte sera la fin de ce jeûne. Ne míekpa tsɔtsia kɔa míekpa ŋutitidɔa. Amen. Amen. Aujourd'hui, au moins, allez manger tout ce que vous voulez Egbea ya mi miave ɖu nu sia nu yi ke mi et faites-le pour la gloire de Dieu. Miawɔe na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Alors nous recevons des bénédictions. Míaxɔ yayrawo. La grâce t'embrassera. Amenuveve akpla asi kɔ na wò. Oh, les bénédictions t'embrasseront. Yayrawo akpla asi kɔ na wò. Oh, la faveur divine t'embrassera au nom de Jésus. Mawu ƒe dɔmenyo akpla asi kɔ na wò. Comme Dieu l'a bien dit à Gédéon, va avec cette force que je te donne. Abe ale yi ke Mawu gblɔ na Gideon be yi kple ŋusẽ yi ke metsɔ na wò. Va avec cette bénédiction que tu reçois. Nɔvi lɔlɔ dzo yi kple yayra yi ke nèxɔ ya. Va dominer ta famille au nom de Jésus. Vɛ ɖu wò ƒomea dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Va dominer ton entreprise au nom de Jésus. Vɛ ɖu wò dɔwɔƒe dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Rien ne te sera plus caché. Naneke maganɔ wawla me na wò. Avant que tes employés n'aient de mauvais agissements, le Seigneur te le révélera. Amen. Hafi ame yiwo ne le wɔ dɔ kple wò woa woawɔ nu baɖa woa aƒetɔ aɖe fia wò. Alors c'est pourquoi chaque fois prends le soin de bien lire la Bible avant de dormir. Eya ta kpɔ egbɔ bena axlẽ Biblia nyuie hafi amlɔ anyi. Celui qui lit la Bible avant de dormir Ame yi ke ne xlẽna Biblia hafi mlɔna anyia, allume le rétroprojecteur du ciel. exlẽ ehuna dziƒo ƒe kamera. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus, Míabe Yesu Kristo ƒe amenuveve, l'amour de Dieu, Mawu ƒe lɔlɔ, la communication du Saint-Esprit gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ƒoƒo na soit ame avec nous tous. Et nenɔ kple mía katã. nous disons tous Ne mía Amen. katã míagblɔ be amen. Hey. Acclamez pour cette dame-là. Hein.